Hello, guys. Hello, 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 hello. Good morning, good afternoon, good evening. Share the video, guys. Okay. Okay, who is in the house? Who is in the house? Who's in the house? Let us send a short message to Arabo side chick, Arabo girlfriend, Rosekia. Let's send message to Rosekia. It's a very short message, guys. Share the video. Share the video, guys. Oh. Oh. How una dey, Peridi Mami, sweetheart? Be like say you subscribe for this page, oh. You subscribe for our page. Be like say you subscribe well well. Share the video. A good morning, good afternoon, according to any time they watch this video. So e get one video wey I see for blogger. I say, wow, wow. Okay. Ah, oni Tony, oda toda fi Mary na me gwa ew. Salobwa o. Ew. I call my husband. Honey, 1 minute, guys. Honey, I beg, come, come. Ijeme. Okay. I see, I maybe now. Maybe I don't make look am well. If e bend, I'll remove am. I no fix am well. I no fix am well. Okay, may I remove my floor so. Wait. Okay. I bet you no fix it well. All these gum gum lashes. This is the lashes I'm using. Oh. This is the lashes I'm using. I bought. It's okay now. It's okay. Okay. I know say I no be makeup person. I'm not a makeup type. So it's okay. It's okay now. My eyelashes, it's okay now. It's okay now. Okay. I think it's okay now. Okay, thank you. Now God go bless you. It's not okay, really. I mean, I just say can't come out. It's not. My lashes never bend once, so I be sabi dey fix lashes. My lashes never bend once. Take go fix lashes. I be see sabi this one. If it's not okay, let me just take am off. I no need wetin to stress me. If e no dey okay, me I just take am comot. It's okay, just remove am. Cheers. Happy new month. So, hello my people. This girl wey this Obiakpo is okay. It's beautiful. Okay, thank you. This Obiakpo wey dey Italy. I know say na in Winnere, I dey concern them. So e get some people, so I go just tell my husband say no reply there. If I get chance, I'll come answer am by myself. It's not okay, ma. I'll remove am o. Ah. Because I no make up. I just put the lashes and lipstick for my mouth. Oh. It's okay. Manora, remove am. Okay, bless you. Leave am like that. Na just dey confuse me. Oh, na dey confuse me. Na just dey confuse me. Oh, okay. It's okay. Everybody don't be okay. Everything not be. I sabi fix lashes well well, and I use the white gum. This is the gum I'm using for my lashes. So all those wey black black go come gather, I don't use that. So now the gum wey I dey use for my lashes be this, and e dey last well well. E go neat. The stitch e go neat. Oh, Manora, leave am just that one lash is longer. Ah, really? Me I just remove am. Beg, may I remove am? May everybody, may I just remove am? Go let me face back. Be today no be every no be Christmas. May I just remove am? Go let me face back. No be lashes dey make person dey fine. Beyonce, my just say do shakara some more. So go let me face back. This lashes, if it fits and reach three times. Ah, I don't remove am, I beg. So now no say na in winning red they like for this media. So I tell my husband say you too big pass this small girl. Me no worry, make I reply am. So the video me when she take reply me, when she take saga me, na I say okay, make I come. That for me be more la jamba o. Oh, honey, honey, e no come out again o. Ọmọ Iladian. Ọmọ Iladian, abi mama gbọn ẹ say mommy, no be. Ah, really? Ati ya kwe. You wan go back, don remove am. Mama street. Be an officer away. Ah, it's more better. So, yeah. Now this video I say make we talk about my people. Comot for Italy, doctor don knack you. If you dare people, I love you. You get rose for body, you get Mary for body. Rosemary. Rosemary. When we never ya like it. That Papa Jiro wife, e still wan saga me o. Make una listen, make we analyze this her video. Make I give am wetin e remember, wetin e no. Also bad person. Yes. Oware gbakun yagbe. Venu wa mi eme na ma o no ho. I am a very good woman, a very nice person. I have that my name. That my name Rosemary. No be say maybe na me carry am by myself. No, any me wa no. Is my name. Any me kakakana wa mo me wa no. I had according to my name. I am Rose and Mary. I love people. I love children. I am a mother to all. Before you go see say me you some all logo. I love and I had according to my name. And I am also a very bad person. You see, when I turn my back on you, me amwe bogbo wan say, eh, na bata. E maya no si no, e ra no ko no se ka ko bisi ro pa mi pe no. If you dare me, I dare you. You see it for body. No be say na joke. Osalobua ya ewe me. When I curse you, when you really do me, I curse you and it will affect you. Okay? Area be me. Okay. Saying that one, you say I marry now. You both Papa Jiro now I marry. You look me like person wey be say suffer. May I tell you? Eh? May I tell you? You say whether we look like person wey suffer. You no suffer, and you come Europe at 2004. Year 2004, now you come Europe. At that time, calculate am to your age and your power, una no suffer. Whether we look you like who you suffer, and you come enter Europe at that age. Wa do ye rabi jo you say, mi say ya gbinya wa. Ni ye ya gbe o wa, una rulela egbo, una rulela webo at the age at 2004. Yeah, say it with your mouth. I come Europe 2004. Now I come Europe. Eyi la webo. 2004. Eyi wa la ebo na te Italy. In fact, area na yeje. I come Europe 2004. The list, you know. I come Europe 2004. He marry wogo he? No. He marry wogo he? He has sick gbese sa o me say. I come this Europe 2004. In 2005, I become a mother. Calculate it la wo wo. He read the 2004. I come for 2004 June. Now I enter Italy. June now I enter. 2004 June. Eile Italy. 2004 June. When you talk. And I give birth to my darling, to my handsome Dudu, to the one I grew up with. We 25 grew up years together. In Europe now. Wow. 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 And you get married to a white woman. Wow. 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 And after that, where do you end up? Wow. Wow. Okay, let's. My son, Daniel, 2005. Okay? November 20, 2005, I gave birth to my son. Guess what was I say? That 2005, so I enter 2004, eh? I come born 2005. That December that year, so, eh? So I say, he has a basic phone, eh? Yes. He born here for one, eh? My people, una hear? Uwefo. Uwefo. He say at that time, he don pay gbese finish. At that time, to come Europe, oh, e dey cost maybe 70,000 euro. Again, una juwoge, ya born 70,000 euro without nobody. Oyibo no give am money. And he say he even see build that for his side. Oh yeah. Ibo me for no sound say. Awa mwe gidigba. Ibo me for ni. Sound me say that the same that year. Sound me say a two flat ibo. A two flat in Wemeti. The two flat wey you no fit finish for Italy. I finish am for Italy. Two flat na be two flat in. In Abia. Sound me say calculate am beg for 1 year. For 1 year, sound me say, ina pay gbese. E go be eje. That the same that year, sound me say, ina be two flat, sound me say, ere ime na be two flat, eh? Sound me say, when you know when they take the cut, you know what it be 100 euro that time. 100 euro was 14,000 naira. I have 100 euro. Egbe na ga we sese gwan chove ukpo. Sese guanto. Una know wetin be sese guanto? This is the type that spoil Italy. Sese guanto. Ara amunebo. E get where we dey go. E get where we dey go. We never reach am. And he say he wan use the thing take laugh me o. He wan use the thing take laugh me. My husband say, "Mama Nora, na so you smart." Everywhere, everywhere, everywhere. Me be no even reason na. He be no even reason na come this side. Now I tell my husband say, "Honestly, I may okeregbe. Leave her for me. She too small." Papa Jiro wife. Just 1 year, please calculate it. I came this country 2004 and I gave birth to my son 2005. La wo wo, my sister, calculate again. Ya big big again. No do pana say, mommy. Emi high for 1 year. Ina bie, ina him madam obo me. Ina bie, ima be bie for free. Eh o sa o sa o me se. Ima bie ke mare me. Eh o. Omi me keri agbon do me pishe marriage. Yes, maybe gratis. Ije be we no huwa. You don born four children. Na na man come marry you. You we sawane na. We sawane. We sawane. Obi me we mana. Bi me bi we ma. Ah, ah, ah. I talk am. My people, he say he pikin dey inside belle when he do marriage. Meaning say she get pregnant out of wedlock. Not just a black o, a white man. A white man naga uwe we gbeke kan. Before he ever carry you go Okomu. Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ. She say he get belle when they go do marriage. And they no even do bride price o. He say me born out of wedlock. And she get pregnant out of wedlock. Not even a black man, a white man. So as black boy dey talk and say, "Get belle for me before I marry you." So oyibo still dey talk am. You were knacking oyibo sese guanto without nothing. You were even pregnant. You are pregnant. Oyibo wey I don see, many people wey I don see say they don marry oyibo. They never get belle before oyibo go dey marry them. And Papa Jiro wife, that white boy, that white man wey you dey use blogger take dey feed, did he pay your bride price? Apart from Okomu marriage, because Okomu marriage is a normal thing to white people. Do you take that man to your family back home in Nigeria? Papa Jiro girlfriend o. Papa Jiro girlfriend, you say your pikin dey inside here. Your pikin come meet marriage picture. Meaning you were knacking a white man without rubber, without protection. A man that is not even your husband. A man wey you see for road, man wey you see for street. Street still get street, road work. Amure diamo. He was knacking you without protection. You even get pregnant to him. You dey laugh me say, "I born four children out of wedlock." And you get belle out of wedlock for white man. Mami ne bolu we. See, look at the way oyibo use you. Look, see the way oyibo use you. You wan go give your story, take mock me, and you were mocking yourself. You get pregnant out of wedlock. Before Korah marry oyibo, you notice say she never get belle. She never born her first daughter when he get married to a white man. White man wey me see say they dey get married to, after marriage, una go even live for some months or for some years, 2 years, 1 year before you go come find out say you get belle. But in your case, Papa Jiro na be luowe by you were knacking a white man. A white man no I get kiss. A white man no I get hug. That time was say oyibo dey smell, oyibo dey smell. But e reach your turn, you were knacking white man without protection. You get pregnant for a white man out of wedlock. Jesus Christ, and she want to mock me. And she want mock me. You want mock me. You want mock me. You just look at your life. Look, see what happened to you. Even my own friend Chantal, when he carry pikin come, Before he get pregnant to her daughter, he don marry. Oyibo marry am. He tell me that. He say, "My friend, I wan do marriage o, but na small one. When you just do, you know, so Oyibo, na they no like all those big, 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 big thing." She never get belle that time o. She don marry after some months. Some months, going to 1 year before that girl come get belle. But according to you, what you know, you tell o, erote. Say your pikin dey inside here. 'Cause you talk am, you say your pikin dey inside here. Rosekia. Rosekia. That time when Oyibo dey never even wise, Oyibo come still use you. Ebola me luwe. Ona mu ekonu e. Uga ha nwanne ebe na me we to black. Una ga yin ebo. Ebo, do mare me, la o, ekona wa hia, ekona wa hia. Laugh go come o. They go laugh me o. They go laugh me o. My friends dey laugh me say, "You wan use me dump." My friend go laugh me say, "Ebo take carry your hand go Okomu." Na Ebo take carry your hand go Okomu. Rosekia, up till now, show a picture or a video where a Oyibo for pay your bride price. You are even a single mother, baby mama. Because Erima Vijima, they no recognize Okomu marriage. Our mama and papa, the way some of una dey do am, after Okomu marriage, after una go come dey celebrate anniversary, anniversary care, anniversary Okaso. Anniversary care. Did your father, your mama, your useless father, nera vijua na ho huani ana gbeo, nera ana gbeo dine hivi. Nera ana leivi wiwa Rosemary, Rosekia, Roso goma dia. Ijua no ive ho hua no ive ke. Omare bride price iwe, una, so we biele kun, even until now, you even born for gratis. You give birth for gratis, Rosekia. Iyere, ude to agbona ne Monica. Puppies. Puppies. Come on, puppies. A wife or a girlfriend to a white man. Look at the life you are living. You ma uwe ya masegbe. Eh? We ma uwe, me and you can't take better pass each other. You came to Europe 2004. You get married out of wedlock. You get pregnant out of wedlock. Me born out of wedlock. You get pregnant out of wedlock. Wedlock still get wedlock. To a what? You are a shame and disgrace. Owokana. Owokana, you are a shame and disgrace. Now, una make Oyibo see black finish. Ebona wa azanzu we. Ona ho egbe kekan. Aikwe unu eko we pano nebo. Before uke do decide wo ma ya si ona e. Ebona wa alu we. Ebona wa alu owe. Ebona wa alu owe. Ogize lu owe, lu owe, lu owe. E manage. Manage. Ebo ya re we ari Okomu. Come and show the picture to the world since you want to talk your story. If Oyibo, because I know if you no watch Korah, when Korah, when Oyibo put bead for neck. You no watch Korah video and picture when Oyibo put bead for neck. Korah carry Oyibo go house. He go pay bride price. Rosekia, Arabo side chick. Where is the picture or the video you take carry Ogonwa dia Oyibo? Papa Jiro Ebo Ebo re loe. When you take carry and go house, go pay your bride price. So you see, open your mouth. Wow, want to come and mock Mama Nora. She born four children out of wedlock, and you are both of us are the same category. Getting pregnant out of wedlock. Yeah, black oh. Black, bona wa eti wa luwe. Oh yeah, make we hear am. Our visual. You think I am your mate? The kind grace wey I get, you get am. Where grace? I no fit get that your grace. Ufia akwa. Kuye. Ebo eti egbe ka ho. We ni awan ne before ke do move me a church. I no fit carry that your useless grace. Pure, I reject am. I will call it by grace. Rosekia, ne bona wa ti ye gbeke kan ya ho we o me mare we oni e grace ya. We ma unu grace ne bo jali go muna. Ya ma ye be bie yo, eso ye be bie yo. We ma unu grace e bo mu igo na. E bo na be mu jinyare. Married to a white, you get opportunity. Have you ever bring your useless mother to Europe for holiday? Use agbewa. We wey marry black, dem say make opportunity come carry our mama come. Ama we bu we Papa Jiro Oyibo when you marry. When you get opportunity, ni ju ewe dori ye, ni ju ke sun wu. Iju ekwe, iju ekwe lorari o, oria oke lari. Ebe Papa Jiro wo, ome ti mo ebo, ome ti mo jola webo. Eh? Ebe Papa Jiro we, Rosekia. Nu wa wana for free. If I kere we are komu, because you are a baby mama and a single mother. You are a baby mama and a single mother because that white man feeds through you. He feeds through you. Without you, e boy tiri eve. See the woman you say, "Wa mu ma gboto." Gen wa mu ma gboto anyhow, eh. You came to Europe 2004 and look at your life. You are proud of it. You are proud of it. Owana guwewe ladiyan, the public. You want to come and tell Mama Nora that you have a grace. A grace no nikin. A grace bu abi a grace le. A grace saga abi a grace a blogger. A grace na ya tell me no a uwe abi working. The grace no kin wo. A grace ne boya lo we no abi no kin wo. Which one inside? One wey Oyibo for take use you. Which grace are we talking about? Do you know the meaning of grace? Do you know what is grace? Eh? Ebo mari ebe me. Ebo ma ho no keri ebe me. Ebo ri ebe me. But you are okay. Say bo oga ho we se se gwanto akeri ebe yo. Bona we mu ekonu ebe e. Ma we have pride in egbu e. Eh? Black people go say, get, now girls wey dey tear hair, wey black go say, "Get pregnant before I will go and marry you." So, Oyibo come tell you that thing. Say, "Get pregnant before I will marry you." Una gele we kue, Rosekia, and you say you have grace. Do you know what is grace? Do you know what is grace? Una know what be the meaning of grace? People dey call grace. You want you to say you have grace. Grace for wetin? Oh yeah, repeat it. And you get am. You get am. You wear more and you are born and you wear gbe. When you gbe grace in menia. Calculate no do hammer me nupa nupo ni agbigbi aka. You say I carry Papa Jiro. Hey no. I no want to talk about their father. I no want to talk about their father. He's a medical doctor. Jesus! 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 He's a wetin. He's a wetin. Rosekia, you say wetin? Abi I no hear wetin you talk. Wetin you say your Papa Jiro Oyibo be? Una hear, una hear am, una fit comment wetin she talk. Say e baby father be. Wetin he say baby father be? Una fit comment am. Abi make I repeat am again. Wetin he say baby father be o? If Papa Jiro Oyibo the work wey say dey work, una hear am, una fit draw the comment. Wetin he say he talk, or make I repeat am, make I draw am go back, shikele. Bless una no hear, make I repeat am some more. Iye, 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 iye. Iye, iye, iye. Iye, iye, una hear am. I think say na only me wan hear am. You say wetin? Your Papa Jiro Oyibo was a medical wetin? A medical Papa Jiro abi a native doctor? Rosekia, you say your baby father, because una never pay your bride price o. He never pay your bride price, so it's your baby father. You say your baby father is a native doctor. For wetin? Native doctor we go to the park guests for street. Or when they send out pizza. Hey, maybe they operate pizza. Ah, you for talk and put na. Who wear attire? You get medical doctor no operate a pizza, no operate when. Yeah, glad say I go draw and go back home. Many of our fans not hear that word. Tell me say, we no ma school. Amen. Calculate no do hammer me nupa nupo ni agbigbi aka. You say I carry Papa Jiro. Hey no. I no want to talk about their father. I no want to talk about their father. He's a medical doctor. Doctor. Tell me say. Wewe kote, wewe kote oge. Your Papa Jiro is a medical waiting, medical bottle. Medical bottle. Because to even, e get some people, medical bottle. Now bottle me here, oh, medical bottle. Medical bottle of waiting, of pizza, of taking guests to street, taking guests to home, abi waiting. Which medical bottle? The medical bottle no who? Medical bottle when I zwa, when I without, hello my people, you cannot feed. Without hello, come and see what happened to you. You cannot eat. You married to a medical bottle and your life is like this. Una see this small girl. Oh. Now me she wan come mock before. Oh. No knowing say she is mocking herself first. Your baby was inside here when you get married. You get eva ni agbo na ka wa few well. Eva ni agbo na ka wa few well. A grace no sa bona teri enu. Ona ya disgrace we. You carry disgrace. A black girl. 2004. Europe never full. A oyibo fit come use you. Get you pregnant. Get you pregnant before he take you to Okomu. Up till now, your useless father, Erakwere Sunwu, they have never eat your bread price. So automatically, you may be married to the house of the white, but in our culture, in Nigeria culture, you are a full baby mama. Ama emu you own baby mama ouhin. Ubie ume marry. Ume ti veri e bobo ri ari ogwa no ya mu go you own. Era ke sungu. Era gi sungu na dege nu ke ya wege ne bo ya mu go you own. Oletine e de igboku. Your Papa Jiro is a medical waiting. Ah. God. Na me you be wan come laugh so. Na me you be wan come laugh so. See how you disgrace yourself. When no team were out of wedlock. Ebo na eti aye gbeke kan ya ho we. Ebo ma gbero baye kiana ya hu we zanzan na ya hu we zanzan. After all the all promise, we boy ri enu, where do you end up? You get pregnant. O wana ge boy aye you we gbe. When people even dey fear say, hey, full everywhere that time, even till now. Oh, wana gu we mu we we nu ne gbogbe. Uwe nu ma ya make after many years in Europe, me and you, we are not doing live video saga after a medical bottle. After a medical bottle, baby mama. You married to a medical bottle, and my husband is not working, and the two wife, we are doing the same thing. Tell me how you take better pass me. Tell me. Tell me. My husband will come go school. He go be medical bottle. He go be medical bottle. Then me, wife, I come dey say, you Edoshe, hello my people, subscribe, check this video before I will feed. Clear. Only a medical bottle. Maybe they, I know argue and say you know they work for hospital. It may be washing toilet. Of course, a lot of people when they wash toilet, they wear uniform. If you see them, they think say they be nurse. A lot of cleaner for hospital, they wear uniform, they be like nurse. Now later you come see and say that they wash toilet. Maybe is washing toilet is a nice job. Please don't use a cleaner to change to a medical bottle. Okay? Eyaki a medical bottle from Papa Jiro, from Ere Loe. You go enter cleaner. What do you expect? Which the grace where woman ichoto? The grace in wegiri no e boni na wa ti wa si e boni koto e bogi lo we nege nuguji e. Medical bottle. My maid dey marry medical, e reach your turn. Medical. You know, do you know what is medical doctor? Do you know? Do you know? Agbo na ye fietua we nya na. Agbo na ye keke we na. Agbo na ye sono. Agbo na ye sono we nya na. Agbo na magu we gwan. They reply no talk to you. A medical doctor wife, baby mama. A medical baby mama because they never pay your bride price. Okomu marriage is not a marriage. Okomu marriage, yeah, marriage. You will fit get belle out of wedlock. Tell me how that you not use you. Everywhere I use we keko ana. Now don't end up with a saga. Not even doing lifestyle, showcasing, doing saga and blogger. Ebo wife, Oyibo girlfriend, Italian Oyibo girlfriend, gagbowe. See your life. Italian Oyibo girlfriend, Italian baby mama. See your life. Gagbowe. Okpa no ma je school de me ma jo. But the meri ri de kun ya jo. Me me lele no ma je school de wa o wa. You wan use my life to compare your life? Wa o wa. Iwa o wa. He say you don see Oyibo wey be doctor go dey do Papa Jiro. Roseki agunwe. Papa Jiro mare. Papa Jiro ho we mwe konwe. Because a real medical doctor, they know what it takes to marry a woman before you get her pregnant. Real Oyibo, they know the meaning of wife before they get her pregnant. So you make a promise, or be Oyibo make promise to you. The way our black men dey do am, if you get belle, I go marry you. So na so Oyibo tell you. Eh? Obere was working, obere go to con the war. Obere ewe wukin, obere omo ni je muria, omo ni je feel like we boy ya ya kwin go ni ma. Ere wi jo na aru se o si una zege ori ori rush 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 rush. Na zege bo wa according to you. One we born it in na one gwe o one gwe mwela dianti na. O si na we respect who don build o and fear who never build. You hear that English? Respect who don build us, but fear who never build, because if he can't build, eh, your now you go call dey ask am say that design wey you use, I bin wan just scatter some of my place o. E get one corner wey your dey my house, I wan just scatter am put this your own. Na you for call who dey copy. Let make it dey for parable say respect who don build us and fear who never build, because their return. If you come see the one wey friend build, you go say if I wan build, if I wan build, go wan do gboze come out. I no rebuild that so. What I fit do before when something happen? If na even some girls, some women, they no go even buy land again. Say they wan build house. A temptation in me, temptation when me see. Rosekia, if you experience that temptation, I wan go where you wan era you. You no go even maybe you go even dey curse all your family. Maybe by now all your family una go be enemy. Una go be enemy. By now that house wey you build then 2004, can you show it now? No, get pit toilet who bomb you. Pit toilet that you give them. Then pit toilet dey reign. Pit toilet dey reign. Pit toilet. Can you renovate? Go renovate am now. Go renovate am. Owa mi me pete, eh. But go inside, inside. If you enter inside my house, forget the outside though. But if you enter inside, you go use two hand take open mouth. Oh, wow. Ah, na yeah, ah, ah, ah. And then when they say house, why not they stay still the way I maintain now? If you enter inside my apartment, you go open mouth, your mouth no go close. But your own wey get there, show am now. Show am now. A medical doctor, Papa Jiro Ibono etim we konu we without bride price. You if fit get belle out of wedlock. I hear that when I play this video, when I watch her, I say, eh? She wan come mock me oh, say I born out of wedlock. But you were pregnant. Person wey still get pregnant to a white man. E country, citizen for e country, Italian man. If they find out and you see am say na Arabo. Because say maybe he enter Europe out of when he dey small. Come dey speak Italy, come go school for there. Come dey go school. If they find out na Arabo, Arabo. Or see everything na ukpo or jeje. E o ebo, e neighbor wey we gbini gbina wa gbina, oyibo, ebo rile yo ware. You see what you talk, you say you no wan talk about their father. Ebo ri le yo ware nu e, because kwe aji tale me gbe wo. Oyibo don't like noise. Oyibo don't like noise. You are disturbing that man. Also, na pa o ware. All the time. Hello, hello, Peter Edochie, Yul Edochie, Lizzy Gold. Mona come see. Wow, wow. Owo ke bo, we ke nu do we media. Owo ke bo. Puppies, look at your life. See what you dey do for media. You know why I reply you? Because you no see joy house arrest. I wish you dey cage. Yeah, reply. We wo kini gu we azu over. But as I hear that word say your baby was here. Oh, he broke carry you. Now say for this girl, my sister, na better thing he talk oh. For this girl, mad. But because that no, oh, now we fear. All the bully, you know, you want use and bully Mama Nora. No, no, say who disgrace. We are mwe, we are fawa oh. You get pregnant. Oyibo was do vaga you without condom, out of wedlock. Ebo naga, owana gi we mu he nebo. Ebo naga ye yo. Ah, see the way the thing dey, the thing wey dey irritate me. Owana gi we mu he nebo, nebo agba kan yo ye yo. Na do hama. Owan gi we do tell the public say you, yeah, my baby grow, come meet picture. The baby was here. The baby was here. Na beg, maybe na even kneel down, you beg oyibo. Una inya inya ne kwere, ne kwere, ne kwere. Ebo ya suwa wo wan ari oko. Mo ya, ga oya ya suwa wo do. Ebo ya suwa wo wan ari oko mu ne kwe ya re. Buy price wo ide na na umawu. And people see say I don marry. We even like I no yakpo, ne dwarf. You wey dey be dwarf. You wey be like kulukulu. Go still come and say you don marry. Did your useless father eat your bride price before he kpai? No. The father of me. Did your useless mother eat your bride price before he kpai? No. Okay, now you do gwe gwe. Odafi megwa. Ne black. No rie were. Gwe gwa yo. Era, vene era gi wo va sabise. Era wu ne o. Oye do happy e man with that video. They come happy. Ukpa do yo, ye mami go happy ukpa. They come happy. Wait, you only explain only my way. Ukpa do yo ni. Ona mera no appear. Why papa dey appear? Where? Because era marry bride price over here. Or say era na appear. Era, no do gbe we. No do gbe we. No, only no be. Eko better na wa screenshot era. No do. Your father is the only dead body. No wune. Na de le gbe screenshot adiagbon. God forbid. Iye re o ga gbo e. O ga gbera gi na iwi. Be na me we era mighty tota ye iwi. O wetin ya do si we ba gbe mi na wo va sabi gbe. Wo to we reply eh. Ebi bu no ye ra. Wo to we reply no go o mi no ta ni ado ni ado ya gi o eh. Ebi bu no ye ra re. She come later talk and say my baby was here. My baby was here when I go. We get belle out of wedlock. When I be atamo we o ma be out of wedlock. You will get belle for Igbo citizen out of wedlock. Because no we o amada we o. Ere ki O wa ye no ra so na wa do mo e. Ere ki ibe gbese. Boy ye ra aje la video wo wu me. You see get belle out of wedlock. Boy ye ra aje la video wo wu me. You see pikin dey here. Ah? Ono marry ebo. Egwe iya we to give you a sign. Ono marry ebo. O ma pay bride price okay. Okay, we marry. O marry ebo. O belle ebo for free. O belle I came to Italy in 2004. Imagine. 2005 ina bie. 2005 igbese phone. 2005 e Rosemary no ga osa won wa ne e two flat. Asa wa even put it. Eva ye guess. Eva ye grace ye sex. Pause am first. He say 2004, na he come Europe. 2005, na he pay gbese. Na that same year he marry. Na that same year he build house. Iwe kojo gbe yo, e kojo gbe yo he. When e kojo boss yo eko. Rosekia, only that na Elizabeth don dey finish oh. I love that person, Elizabeth. Don dey finish. Oh, house, that Elizabeth. You wake up don boss for Ibele. When e kojo boss yo he. When e kojo boss yo he. You know ya tell you man talk am o. Say when you get belle before you go marry you. Meaning say na condom na you burst for your kpekus. Eh na. E condom burst your he. For same year. For the same year. For you to pay For you to come 2004, come go pay gbese finish for 1 year. Uwe wa phone. Uwe phone. No wonder wa life wa bia kugo. Uwe phone. No ma ke yo wo kan no wa. No wo yin efe ko. Eye ni me so atishi ne. Let you go see the last thing say you born out of wedlock. My pikin dey inside here. My pikin dey inside here. When ma go marry me. Rosekia Agbere Iwo, your shame dey shame me. Eh? Your grace is a disgrace. Can your grace is the same? You carry the kind of my grace. How many years you take stay Italy before you come go meet a Willity for Germany? How many years you spent for Italy when you no fit finish your two flat, when you no fit pay gbese? Some may say, how many years you spend for street? Some may say, how many years you stay up pole? And I'm here where a pole where I'm na umighty ami go where. Some may say, Debo no lalu we no mu wa gun ya. People dey use 100 euro to dey carry oil. Una no see say na wetin dey their body take dey saga person. He say which oyibo lick him mama kpekus when he spoil him mama. And na that thing na here happen to you. Ebogi lala wo hene. Ebogi je gbeke kan ya ho wene. Una ve hawa yo. Ebo me mare wo una ga hawa nebo. Ebo me mare we o meri o kayo wo bo. Una mare una even some girls iye be down lele black. Iya me hava, iya me hava de e black in mare ya. Iye down we. We ba ya le pride. Eh? Obiakpo. Kuli kuli. You will not even have it pride. Even then, oyibo dey beg. Oyibo dey beg, but e reach your turn. You go dey beg oyibo because you see white gbola. Ii gekebo, gekebo, gekebo. Unare unare fiwe. How can in one person you use 1 year pay gbese? Uwe yerewa. No wonder you no see black boy we carry again. Which black boy we know itself wan enter there? Uhe swimming pool. Which black boy we get sense? Nerere gbana no ogwe gbe no oya nyewa. Uhe emi yerewa. Things still dey there. Nothing dey there again. No wonder. Rosekia. 1 year for two flats. 1 year for igbese. 2 years me ya pay igbese. 2 years. Iya pay igbese. 2 years iya pay igbese. Rosemary me 2 years. You know why you 1 year? When I 1 year pay igbese. At that one you know we be two flat. Na be ra mi jo ni ya wulo. You will go ni ya gaje. Even that two flat na you be water system we na be pit toilet. All thing na ya we jwe iye ko wo ya energy. Iye ko wa backyard ijo ya pupuji. Oye tissue ya ki oni sorry for you go tiko. Rosemary, Rosekia. If you no love yourself, do you have boy 2004, we are married boy 2015. Now they ke black boy my la wo he. Do my we ke black boy la wa. Rosemary, do you we have boy yo? Do you no je we say have boy yo? They ke black boy my la wo he since all that year. Maybe I should call enter meeting and you can't stop. No way do way. If I go out of way, ne o e do re. No e do fe gbo a una ile la wa. Ebo ri e peace ne. Ebo yan ni de peace. Wa va we kita wo wa. Wo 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 wo. Kene boje. Kene vie boje. E kene vie boje. Vie bonu biele wa disturb money wo wa. Ugemo tiebe ugemo relax brain yan. Today blogger, because without blog you cannot feed. If they check character, they'll see and say una see they red. Your Papa Jiro don't even have your house. Papa Jiro no mu no tie medical bottle. No tie medical bottle is even a tenant. Eh wo wa because someone no wo wa wo pa ya on. Eh na baby mama o. Share the ebono dey again. Really? Really? Without bread price. Without bread price, boy, use am dump throw away. Really? Oh, boy, use am dump throw away. Really? Yeah, the Arab boy bono dey. Gaki amwe kita na, kano ki amwe we na, kano ki amwe bad luck na, e bonere pisi na. E bonere pisi na, you can gbe na ke mo More video, more money. No wonder. No wonder. Oh, Mudia, oh, give me 1 minute. May I take talk to these Ekobete puppies? But usually this Oyakpo so. All the video wey she dey do, if you no talk about us, e Constance no why. E get one video wey she do since how many hours ago na, I might say 1,000. But waga, na now I know why una dey use una body dey disgrace una self for where Ekobete dey. Jesus! Baby mama to a white man. At the end, you dump you. At the end, he still dump you. At the end, he still dump you. Ya gbe we nera ya vie ya wera na gbon make na ma we. Ya wera go do papa na gbon make na ma we. Uma na wera gbon eti ma we. Ya wera era ekenoje. Egbe ma okhwe. Egbe ma okhwe ra yeye. Egbe ma okhwe ra yeye. Rosekia ya wera na egbe make na okhera. Na gbon make na wa ma we. Aka na ebo na eti ahu gwe we gbe ke kan without my marry we. From there, when we are ke, when we are na e ga gbon fi we ne. Aga, you don't even look when you don't even have passport. You don't even have Italian passport. You are not yet. You are not yet Italian citizen. You are not yet Italian citizen. Suppose by now, your lifestyle. People wey marry black, they go even dey say, ah, that time when Giovanni dey toast me, oh, I for marry oyibo. Oh, that time when I dey, oh, that time when, oh, that oyibo get money that time. You could even dey make oyibo the hungry person. So people go, una wey marry black, we win live video awa gbuwa. Eh? Win live video, if live video, no, okay. I'm on where with Facebook. To know someone not dey with both the life people are living on Facebook. It's unfair. It's unfair. Go and look her tutorial. She get married to a black. Look at the lifestyle she's living. People are typing, people are praying. People dey pray, people dey type, say, God, when, God, when, do am like this. Ama ugwe no marry ebo. Ebo na eti wa mu eko nwe without bride price, even until now. You are still a baby mama. You are still a baby mama till now. Ebo do a, ebo na ahu we without never marry you. Eri, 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 ki give a fear myself. E ki fear Rosemary. Agbon ga igbo wa ni we do je ni Italia first lady. Agbon fear. People see dem celebrate anniversary now. You go see comments, go celebrate. He say na court marriage I do. I never do bride price. I never marry. Now, no, Igbo know say I don marry, but for my family, they don't know me as a married woman. Yeah, my home, your that for me. I never marry. Say I the way some of una dey do am. But my way bride price, nothing. Una dey celebrate anniversary. Anniversary of being together of what? 5 years, 10 years being together of what? Eh? Okomu marriage, white wedding. To our mama and our papa, we never marry. Two egbe never sit down together. The two ancestors, they never join together. You and I join together. Na only my mama that wey dey call am my husband. Wey I never marry, but the rest, wey Osewe, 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 yanga atie. But now they are not fully calling him my husband. Rosemary, ya we run agbon make na oho. Agbon ma oho we. We wa, u we fear to us, u me You no fear to, you no fear to. You no who are a bad luck. The grace I carry, we ma we gbo, uhun tan, uhun no gbo, uhun no zazo don. Ya ge we no da, ya ge we no ge fear to. Ya ge we no ge fear to. You know say the woman wey be say we fair girl before. You know say the he with the woman they do introduction. Shebi we see that video that time. We never marry, the girl never even dey born, but they Where your own? Where your own? Introduction we be ene. Where your own? Ake ya we marriage you. Ake le wa ha ya marry. Where your own? Make we marry you because of social media. Because of talk of the people, oh, she we marry Even because of the social media, you said they talk at that time, say I never ready. Even because of the social media, we beg getting Messiah. I no wake my husband one day for night to say, "Honey, I don born three children. What are you still waiting for?" I no try am one day. Come rain, come shine. I no wake my man up for middle of night. "Honey, I don get belle again. When you wan marry me?" E get wetin dey flick person. Those one no dey flick me o. I even talk am say right for time. Yeah, right for time. They talk am say me, if I never born, I no go do marriage. If I never born, I make you see am say white wedding, I no do. Maybe 5 years time or 10 years time. Later, maybe na my guest and my children call flower girl follow me. Keke is a blessing, but e get to dey flick person, my darling. Even that time, baby mama, baby mama, for their mind, they take am dey laugh me. Because e no so raw. E no dey flick me. E no dey flick me. A lot of people wey they don do marriage now, every marriage, they dey cry inside. No pikin. I know. I know a lot. E make me water. Even though na big man I marry, be any man, I must get belle born before I do marriage. Na wetin I love, na wetin I like. And my logo be that, and I fulfill am. Say the way una, some of una dey do now, come dey disturb man. They say na better thing o. E fit be better thing do now. But me, I never remind man one day. Na I make am, even when they pay my bride price, I no spend money put. No. I no spend money put in case of scarcity. Make one man no use am laugh me say, "No be you pay am, no be you pay am." You see when we get problem that time, Egbena come down for me. He say, "You go return my bride price because I know how much I spend. You go return my bride price, I know how much I spend." Because I really know how much he spend. Na the one we do for here, I for know say I assist my husband. But you see that Nigeria, oh, Ogbowe Maro, Ogbowe Maro. He man assist because I know say so many black boy, they get abuse, anything, one, they go use that and laugh you. Now I chill, I tranquilo. Now the one we do for Europe here, I for say yes, I bring my chest, come and assist my man. They assist, but for that Nigeria, oh, AJ, he go and where I no go, he dey here now. You say we get problem, oga dey shout, "Bring my money o, bring my money o, bring my bride price o." If na me do for my oga, he no go fit talk. Go even say, "No be you." I no do. I no wake am up one day. I no wake am up one day. Why the meaning of bride price? Why the meaning of marriage? Marriage ni go wa, una money go big pass the man o. They go bring list. Now they go send am give. My list, I no see am for her. Even I see boy, I still get pride. Igeleme pride. My list, I no see am for her. Make I know wetin the right put. If na for nyamo, let me the woman. So for Europe, we gonna go move in Oburia. Now they go say, he go say, "Honey, four bag, honey, 500 euro go solve all this one. Oh, no worry, I go give you five bag of rice, three oil, fish, kola nut. 500 euro go solve am. My husband go give you." God forbid. Amen. When we so do we bo. Why are get bride price no do? Why are get bride price no clear? Oh yeah, pay go you want. Una wan impress. Oh, una wan impress. That make after bride price, that man no go see get value to una. All the time, my God, even my some money when my God owe me, he no give me. You know why? Say money we spend for my head, e too much. Or we go yes, that you well too much, so that money no go give me. Well, we no more konebu. Ne hwe mu no mami go rie la jami tali go no da gbigbe akia. Sa o me se, you think me me gbuhe nu we me? O we we me me gbuhe we me, gbuhe nu we me. Wetin u ba eti ahun we pa. Ma eti ahun we pa. Ebu eti ye imegbe for gratis. Ebu eti ye imegbe for gratis. Without ome mu go yo won. Ome wo komu marriage. But who we? Ebo na akpoko yo for gratis. Ebo na aye yo for gratis. Ebo na mu ekonu e for gratis. Before you carry your hand go komu, ami you go get the same kpekus. Pierre, Pierre, amen. No, you don't try use your bad luck kpekus say compare my own. Hey, down where, eh? No try am. Uwe we me me gbuhe tan we mu ari agbon. Uwe mu he tan de. Iba bo kia la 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 ni juwe. Wa fi etu. O ye no. As they carry ojuju reach for Nigeria, come give you, e no fit help you. They carry ojuju come give you for Italy, make you take do ashawo, e no fit help you. You see the you where ya ega mugi me. Look me to head to toe. I be like who juju dey work for your body. Eh? Rose Kiana gbon fi Italy. No marry Papa Giro. We wa kun remain so to. Me come and ebo win na gbe. Ama wa we mugi me. Eh? Even up till now, I can marry get itile mi gbe. I know how I do my things. I do mwebo. I can mwelo do kun me ya da do pose ebo Mariane. E kana pe e kana e ni aga balo egwe. E kan ya de kun e Papa Giro. Ebo ni ya mu gbenu ya mu ebo agbon na ya de kun Papa Giro. Wo eze gwe na o get am ebo gi me e. Me ko an ebo win na be gboge ya. Eh? Ken wa be fike ya me ko wan lebo wa. You look me like who be. Na me be the ojuju by myself. I'm the juju on my own. I am ebo gun me ya gbo we mi. Where wa we gini me wa. Use and they pray for me for that side. Anything you want they blow am o. Anything do am eh. Mama fit dey do anything. Ge ado gba lo ado ri ere ge. We we na na we be ri yan ga amu egwe e me we. E me we. It's not your fault. Maybe that is how your mother, your father was. Also, ni jo nera manato. Or si nera manato. Awe ewu kere oven kere. Ose gbera ore gbove. Era are gbove. Ewu me de se kenoji. Ewu ma se kenera je because ma gbegwe nera. Mari eve nera. Mali ze nera. Mari mi no pa nera. Ebere ka kan majo. Okwo no wi e mare ebo. Okwo no wi e mare ebo. Umajo wa zinra yoto. Wi ya zinra yo kosi ya ma bere re ya zin yoto. Ah, wana bere re upa ya on. Iya zinra wa zinra yoto ma le jo. Uvi are Nigeria. Ebe wo. Wene bo gbe pisan. Wene bo gbe pisan. Oyibo wife. Me and you, we marry black, I marry black, you marry Oyibo. We dey exchange word. We dey exchange word. And we have form. We are with alo. By this time, say if you as a Oyibo, do make no ya clear unu we. Benin no supposed to dey clear for your mouth again. Suppose be five word, you fit, you talk five Benin, you talk two Italian, 'cause everything about you supposed to be Italian, because urere like webu, urere do ho wa we webu. Agboma we ma we, ekina wa we fi obe aye. Uwe dan, bad luck kpekus. Bad luck kpekus. E ma mare ebo agbon. Ebo nu ga ya we o, we no maro Oyibo, we no maro Oyibo. Iye we wa we mi no ye. Eh o, we no maro Oyibo, we no maro Oyibo, we no maro Oyibo. We no maro Oyibo. I wish ojuju dey wait for my body. Me, I for like am o. I no dey talk lie. They take bo win now we be me shoe use am the way I for like am. Maybe na my husband go for here for use am for. I say if you get money, anything go dey give me. If you get money, anything go dey give me. I say jela go money body need here wa order for me. Wa need there but anything ya wa go anything. I wa order for me. Omo kan me me go na ya lo eh. I for dey do, you know, dey work for me. If you work for you, dey work for me. No be bad thing. Eh, bad thing. Oh no, no, not many girls that thing gbe. Not many girls that thing gbe. Ebo, mo ebo. And not be all Igbo dey, or not be all Igbo dey like ojuju. You get some people wey dey help you. You say me you do ojuju, me you tell help am more. That person go your hate you for no reason. Egbe ya we ebo na. Not be all body dey do juju for. You just see woman now or man now, be man. You see one woman wey God your bless, 'cause the woman dey help you. You say me go use ojuju for her. That woman go your leave you for you. Call the imagine say wetin I do, wetin I do, 'cause ebo e man egbe, e man spirit, e spirit ya ebo win nana. Social media now, they dey carry the same juju give you. E no still work. Salome say no boy don carry juju come for me for Nigeria. Salome say nobody don carry ojuju come for me for Nigeria. Salome say nobody. Good afternoon, ma. Mekwe hama. Ihamo, ihamo, imeni hami gbava begeni. Me makweta. Amakwe gi mega me. Owe bo wi yen mu eko ni yen, yen na wi a mu wi yen matter so wa. Yen matter. No be me dey talk am o. Na she dey use her mouth dey talk am o. Because owe ri ji yen un dano. Ji yen a ku yen gbelu wa. Apart from money, that manager. He say when he get his son belle, he no talk. He no talk. Mami Piridi, please leave me alone. Leave me. Tell me say, me ma kwe ta. Me ma me ta. Wa pie tua. Wa pie tua. Sa me say. He has sick best and yet kiss one hammer. Era Grace give a say just only 1 year. You see what I acquire? No case one hammer. What I sick best for case one hammer? What do you go here now? You no go pay my time money before. Wa si gbese no ke sun hama. You no go, okay, no wonder. Ni bla boy na ya we do I we, because uma, you no even see after you, according to you, after you pay, it was 2004. You come born 2005. You no even see flex do things. No wonder. No wonder. Now I know where everything dey go. No wonder. I talk am. I talk am. No wonder. Ekini wa ado, wa ke la wa. Iba wa edo ado e na. Ge, e bla boya ri ho wele le ya kian. Cause eke bo ri vun wa o. Eke bo ri vun wa o. Uha mo maka mi jue because when ri je dan obi ewe. U maka mera when ri ra dan obi ewe. U mare reta, eko wan ne una do ka mi jue. Ri jue, e bo mu eko nu e. How do you ever say, why you tell her? How you tell you talk am? How you take talk am? Ije ebo mu eko me o, ebo mu eko me o, we are ebe me, ije we, we are mu, we are ebe me, we are ma, ebo mari ebe nu e. Why if you la diawa? E mo pa e kan fo. E mo pa e kan e fo. Ebo ya ho we ye gbeke kan, ho we ye gbeke kan. E mo pa wa viola diawa. No good house. Suppose I will say you buy house for Italy, so you have your whole house. Eh? When uzu ase, imoto nu ga afi, ute ya wuri ya vedere, ute ji moto ya wuri ya. Ebo dan, imoto dan no we mu yobo. Imoto na lu kere ne na gi lu o. Ebo na mu yobo, no te ya wuri ya vedere, o ya wuri ya. Sa bakpa o si mi we, u ma wuri ya. Wọ́n máa gún wẹ̀ dí mọ́tà gbọ̀n. No ya dey usato. Usato, fairly use, me fairly use. Imote 1999. Na Abadan ne. Wuya munu afi. Wuna te wuri ya. When you wa we do e. Ebo e wata we. Imoto na. O wu next year o. Iju we wi yan amu. Odo ya pepe Facebook again. We don see back. It is in 1 year. A house was well built, furniture, and they pack in. Igbese was well paid and dusted. And I give birth to my lovely son. For 1 year, oh, some may say, am I like you? Wow, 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 baby, time. And I am still looking fine. Gave birth to my son, 2005. Omi me ya grip. Oh, you mono na you. All thanks, all thanks to fake condom. All thanks to fake condom. Degi fake condom. Degi ebo. Why na me? Why na me? Then the condom na agbele you egbe. Why na me? Kena wa ege, eh? Ariana wa dia we agbon me ma se we ni. Agbon me ma se we. Gbene bo wa si wa. Gbene bo wa si wa he. Oyibo comes deceive you, deceive you, deceive you, deceive you, deceive you. Get pregnant for Igbo without marriage. We date Oyibo, no wa mu igbu e. Nebo wa lu owe, nebo wa lu owe. Wana gwe we ya ha wan nebo, marry we ta so wa. You see that word because of the fear. Yourself, take compare my luxury marriage. Wana gwe ha wan nebo, ma ta so wa. Huh? Because ebo ma we ro pa nu ke ha wan nu, you were even pregnant for him for gratis. You e. Iya mo e, 50 by 100 ikene. Nera we. You were pregnant for Igbo. At the end of the day, Igbo for gratis. No see no matter so wa because I saw this possible for just one. They can lie. You were pregnant for oyibo for gratis. For gratis. Pregnant for oyibo for gratis. Ere boy we luo wese. Papa Jiro no ga. Yang iwe nwe. Don't worry. When you get pregnant for me, I will buy you a house. I will give you a passport. I will do you this. I will do you that. Ozuo we no problem. Ba bene, ba bene, ba bene. Una ga gbele yo wo he. Una ga gbele yo wo he for free. For free. Na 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 ebo na iwa ya we ya kin baby mama second hand. Second hand. No bride price, only your commune. Only your commune. Ebo without video, you cannot even feed and feed yourself. Cannot feed and feed yourself without video, without blogging. Anyway, our lifestyle and many more. To dey showcase yourself. People say, wow, that girl. People go even, they assume if you be Bini. They won't even know if you be Bini girl. They'll say, wow, that girl na Bini, that Bini, that Bini. If you watch your priest video, you see what he talk. Even me, if I open my mouth talk, before people know say I be Nigeria. If I open my mouth talk, say, hello, pardon, they say, oh, we Nigeria king, we are talking, we Nigeria king. Hey, she moko. You see me. Mo na ebe ye gbe ya bie, o me va we bie, ene me bie, ma ke gbe, ma ko mo ye gbe mo bo, ene. Okay, when we gi me, when mo no we, u me rest, u me peace. When mo no we, u me peace. Uvi akpagbon, uvi akpe. Egbe ma oko. Le ukin. Ukin puppies le lave. Adulterous people. Le adulterous gang. Ukin puppies. Efe kakati mana ga video. Ena kefa, ena kefa, adma, ena kefa, admire we. They dey from far, they admire you. That's your life supposed to be. But look at where you end up. Blogger, saga, blogger, saga. Me and you, the same category, my G. Eh? Me no marry medical bottle. We no marry medical bottle. Papa Jiro, we bono poni san, ya ke medical bottle. Kiga igele gbuwa na iruwa do afian bemi. Kiga igbuwa so ne wa Mario to. And my family, na my family. Oh, family do something go, e go fit talk come out. Mana ema we, we no ma get aladia. Now we, they say people really do am something. Say 2008 when I take on Europe, at 2010, God don bless me, but people no let am happen. But I still thank God for my life. I still thank for my life. 2008, 9, 10, I threw my 2010, now I take gbese 2010. Iri gbese yo to. 11, 12, you were when I was so blessed. If not be say I no see better people wey quick stand for me. But again, another year was too late. But if now, maybe we rabi ju wa tun wa wa ya he oge ngbe wa igwe gbe gwan. Wa igwe gbe gwan. Papa Jiro mo ko na. E be like say I get sugar daddy, sugar mommy, and sugar boy. I hope you make hear. You see the way I'm still look, I still look beautiful. I still look young girl. I still look girl. My body is still gegering. My breast is not even falling. Oh, Jero, oh, my bolo is still here, gegering. Oh, my body is still gegering. Look at my daughter. After 5 years, me ye me when they go calculating. Now, if woman want get belle, now they get belle. I give birth to my daughter after 5 years. After 5 years, if you be Daniel, Louisa ya la la fima. Rosemary, when I work on the wire, wa gbona wa fi we. After 5 years, una full my DM o. Una full my inbox, full my WhatsApp. My pikin dey 6 years, my pikin dey 8, I never see belle born, I never see belle born. They try. They say I get this, they say I get that. The time wey God go tell say answer una prayer, say una belle, everything don dey okay, una come get belle. Then you come public say, my first pikin senior for 8 years. My first pikin senior for 6 years. My first pikin senior for 4 years. My own wa. Ma gba wa, wa eso wo. But wa, ma wa gba wa. Werere mi ebie ba mo a. Werere bie ba mo a. Eh? Ebo lowe, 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 lowe. Maybe we even begging. Ebo, ọmọ pa ma wo wa. Ebo, ọmọ pa ma wo wa. Ebo, ọmọ pa ma wo wa. Ọmọ pa ma wo wa. Before oyibo come say, ọmọ, ọmọ, riokpa bae, babene. Riokpa bae. Put one join am. Ekiomo ga igbu wa ni we we tu wa rie gap ine. Ekiomo, ona gbu wa so. Una so una put gap. Which gap? Gap o ka so. Ki ma fi gbera ne. E ki ma fi gbera ne. Wa ga ifun eva eva ma su wa bo we wo. Via te ya u. Wa no mare bla boy ni ya wa gba su se. Ma mare, ma ma se kin we wa live in, kin we wa do na. Eh? Who marry black boy and that black boy dey suffer, build life together. E no better pass life wey you dey live so. Me marry black boy, we dey media. We dey do saga. We no dey find who find us o. We dey reply people. You marry oyibo, but you dey find who no find you. Me when you marry black, I no dey find who no find me. But we no marry ebo, you dey find who no find you. You dey analyze who no near you. You dey advise who no dey close to you. You dey do blogger. Iwinere, a video no wan drop you talk. You come blog am take feed. Video wey person keep for ground wey e do on her own. You come download am, carry am, do voice join am. Without that, you cannot feed. Without that, you cannot eat. You cannot even do anything. This summer, oyibo wife, do you even travel? Do you go to holiday? Do you travel to Nigeria? Do you go to Dubai? Do you go to vacation? Since you have been on this media, how many times, and you have a grown-up child, how many times have you go to vacation to go and enjoy, doing lifestyle and many more? People still carry your video, say, "Wow, Rosemary Negbogbe is enjoying. Wow, Rosemary Papajiro wife is enjoying. He traveled to Canada, he traveled to UK, he traveled to New York. Rosemary Negbogbe is enjoying." We va mie we mie na, iwinere, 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 iwinere. We marry ebo, we live Ivenia na. We marry ebo, we live Ivenia na. They too wa marry black ivo. They too wa marry black ivo. They say me I show that they don't know. After 5 years, Louisa no even yala life in me. After 5 years, I calculate this very well. Who hate her? Look at my daughter. She even talk past me. Yes, she talk past me. She fine like him mama. What up here to her? Wow, wow, wow. Fine like him mama. Which fine? May I look your picture well? Fine? Like who? Like you. See the girl. Look at this one. Some may say, now we are going to be doing sagaring. You see this saga? I am not going out again for social media. You no go do saga before me you take eat. I belong to this space or cyber space. Yet in la hiwore. Some may say, bring it. Keni amukuwe. I want to wear me kia wu wu women is a grace. Because the men no we are no who are they no. Who frustrate ebo when na ohua, when no marry frustration ibo. When ebo ya ki a single mother, when ebo gbe ki mu yoto. When ebo gbe ki mu yoto. Ebo gbe ki mu wet fu yoto. When no ye mi eki. Ebo na riye mi no be lost to ona riye. When ebo ya ri azingo, agbon ri me ebo. Ah, le boya se we aya agbon ri me ebo bo ga gbon we. Ga gbon we. No mare ebo, no ma we saga we ti ri e e. Oma we saga e ti dupon, oma we saga e ti de fu e yi moto. Oma we blog e ti we mi rokpa, oma we vi blog e ti ri go yo wa. Oma no live ama oya, oma no mare ebo no live. E u pa ya o wa na, you don't need to tell. You don't need to tell, no marry ebo, na gbon me. Okay, as you dey narrate all those things since, you no even narrate your family who you don help o. You call Europe 2004, you build house, you buy house, you no even say you carry your brother come, you carry your sister come, you no dey o. Error. Error. No gbe po yo de ge e bla boy awu na do afun e. E bla boy ma, e bla boy ma, but at the end ko. At the end ko. E bo gi gbe we ki de fa wono. Ge. Ge. Na gbo mama. Ne we bo mama na. Ne bo mama na. Yeah, I mean, no marry bo. I tap it. I tap for your blessing. I tap. I tap. I tap. No ya bi no no no. 5 years, 5 years waiting. No ya bi we no we ma yere. E bo we ye ti o wo ma no bi o wo ye ma no bi ni ye. Owu ma ye ma no bi ni ye. Owu we bad lucky no. He say your kpekus na bad lucky, bad luck kpekusi. Wene bote gboa. Uma tete ebo do you see fi we ginewa. O ebo ido gboa. Gie bo ni ve rest of mind. Share the video. Gie bo re ve rest of mind. Rosekia ne kwemu. A graduate of a toasty me wa gbe onya o. Wa fi eto wa. Wa gbe ma le Jesu. E prophet we. O ma le Jesu wa. Ebe doctor. Ka ebe doctor e hu we de we ke pa hin ta lere. Easy. Doctor. Doctor don knack you before you comot for Italy. Doctor don knack you. Na doctor na I born for two children. Ma fi eto. Honey, may I continue from here? He said me continue from there. I let me say analyze it, dey sweet. Only thing say, who do I jam no riyan nu ya gbiyan? Analyze it sweet, eh? Analyze it. Every ni ya ta, who do ya gbiyan? Ogiri eri eh. Ogiri eri eh. Ebo wetin? Ebo wetin? Check na mother of four, four babies. Four babies. Ma ugwe no wa gripa. Look at your life. Dari, waga video na me, wa ma wa gbon. Ike ma continue. Awe be doctor. You know wetin that thing mean, my people? Meaning, e no well. She go hospital for checkup. E doctor na way. Doctor na way. No. Doctor, doctor took advantage of you. Sake of say you no get level, you no know you want to fight the case. You now on a low, can't just accept it. Since on low you can when make we just continue to dey do am. That is why when you take in, you no tell your papa, you no tell your yeye mama. Hey, Rosemary, you wey marry doctor according to you, is now a slave to a born doctor husband in Belfast. Uwe wa o, agbo wa, that's eh. Osie, then wa message more than 19 people, 20 people. If tabo ka we amos to do saga, wa say na afiam ero ya do we. No, no, you know why? Because you know why? When you say before you do marriage, she get belle. Yes. She get belle. Why do we all? Somebody took advantage of you. When they wale wala wodo. Meaning, no be the Oyibo man to marry you. That is why the marriage not still work till now. Who dey give you hope? You want me go put your picture for porn site? If you dare me, I'll do it this night. May we see anybody wey go even say he like you for there. Well, no, we are back, we are paying. You wey if you no wear coco shoe, you no fit move. A Constancy, Ogbueri or wetin Egwega video wey. Do you know the shame and disgrace in this video wey Mumu Constance help you cut? Hey. Why no dey use una sense one only leko better here? Ije, doctor. Eri wa wa o, eri wa fear to her. Amen to say doctor, we je. So you are not using doctor. Doctor na God for Italy. Like you are not so proud to say a doctor, a doctor hello yekugbe there. And she is doing saga. And you are doing saga, meaning the doctor not get when he take like you. When Mommy Nora was pregnant for me, inyega ayo, imega ayo, Oni, I love you. Now say I was begging. Iye na we mi me say I, we say no bie, ime be ku gogo. Iye 0 weeks, like 2 weeks, iye ene one hour. And so they miss my period, my mama dey know. But you wey say you marry Italo, you hide that from your dead parents. Era no odle mi we wa. No do happy every year we live video because uma feed the oragmo. Oge nu we ata we video ni ra na appear ni. Oto mo shigbe. Era na ido. Ona do show Ekobete na ra here. Na so Papa God bless her for live video. Era no me me wu. Era no ruwa oke wu. All do bless you live video. Eru we bless you mabua. Because woman bless egbe mi ame go. One finish her life that time. Àwọn ya pọ̀ ya pẹ̀ mi. Where you wa give me what will me. Vini my God, vini my gorgeous say, vini my gallant say, a marriage me or short away ya me ya up. Ari bere we, nobody here even analyze am. Eyin na bado alade ado ate mi ni ya mai. Because if they want really analyze am, na that marriage as e dey go on, then they go dey analyze am. But no we marriable. Yari marriage clip you work ladian. You no na ya mwe darkness marriage ladian. A marriage na na yupa. A marriage ni microwave na re na ruko ni izero. Pure water ro. Ebi ro pa ro. When you say we go sit down, they no decorate na say we no carry balu ho. Mama mwe e ho e balu. You don't even need to explain to her. Omo no me we party there. No invite him. You can't invite, you can't explain to her. Ge venu wa yaru mani. Wa yaru wa si ogan we koto ki me ko ogan. Eri uno wo jo ya lu wa lu to to ro popo onero wo ri lai because wa ma na no good. Venu wa ta se no ge we gbo wa yese no ge we ogbo. I'm still standing here. People are still helping me in their little ways. E wa ye e wa de gogo na ri gun na. Ona gogo ni me kalu. O wa do egun ya. Ikpe the video na we get na ko you not tired. I don't go reply am o. No get they use Apple Watch. I want do egun na. Apple now. Yet I receive a call. I can use it for anything. No, get na ko you not tired. Ozuo, ewe, you just imagine. Who here fear to her? Yeah, we just fear to her, ne? Ima ini ebo no mu igo me, ebo ke mu igo me. El ima we bo. Amor pa ma ye bo wa. Wọ́n gbà má yẹ wò wá. Wọ́n jí kó. Oye ba ewe ma. Omeme ma wa, omeme. Omeme ge na ki o. Ona ri hu. Ona wa ri hu. In fact, if you want to hear the deep story, ima kwe gwivu sefi. Uwa we. Me beg wo si wo ayo me bedi. Ikole igoro nwe bedi. Owo wenu. Me yi kigo. Me yi kigo. Honey, I be man. If I no fit give babe money for hand, I leave her for bed, meaning na ashawo. Yes, na. I be man. Everything you are saying here now, you are not telling us that you on your own, if the Oyibo no value you. Or Ibolo when they igbene, ona rigo your ah God. And a constance now, ona ran over. Ona post a big video now. Meaning you be ashawo. Na ashawo that they leave money for before you wake up, you don comot. The toto no dey sweet you. Ngwoga aye gbe gwale bo. Ogbe wa zuwa. See, imagine. Ebo mu igo nu we. Ebo na, Ogbe na no, do. No. O ebo mu we nu we agbon. That is it. We no jagbon je imi, we na nebo we. You leave your money. I put we ga agogo. You see where they pray for. Ebo yo ji ya ewe. Ebo yi responsible ewe. Agate bi omo omo nwa, we ma nwa. Eri we ga aye we ru we. Obere na leru ne. Efota. So efo we we fe. Efo we. Na wa fe. Efo we we fe. Ebo mu igo nu. Nene fi ogbe, ama we bege. Ama we bege ne fo we o. No fe fo we, no fe fo. Ne no, ama we bege ni a. Fe fo we. Efo we gwe ebo mu igo na. We are afraid egbo wa ni meyi, 2 hour me me wu. Ebo mu igo nu e. The joy in you will forever remain everlasting. Ebo mu igo nu agbo when I join you. But me ti friend egbo wa nu ye to start with. Because my like koko not short. Wa gbe wa ni short no give. Wa ni short no give wa ma. E wa gugwa. Ovi akpo ne Africa Italia, last lady. E gugwa no wa. Nira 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 le imi do happy me wo. Wo la video Facebook e gugwa. Imale ake gbo wa nu ye. U ti o ke va so ti o ke va van. How can you be short? When we ye ni eri we we everything about you. Eri we we are short. Eri every year we are short. Me ma like short things. I like them big. Uwe wa uwa. That's, oh God. Oh, my beg say that's you why. Don't come not draw attention to this video. Is you why because uwa fear to wa uwa. E ko better wa poni say because people don't have wherever fan base, wherever man what you wa. Then e ko better mo mo ni me no ya ready I say. But now she's still shocked that people are still watching me. People are still watching me right now. Hey man, you watching me like, oh yeah, you know, get down. Also, what I will do, ebo. Because even we plan, e all do asunu, because you people are not my God. Iko, but easy o dada ma rokpa de amune. I no dey wake up in the night dey say, this person, may life be like this, may life be like this. No. But any of una wey dey do am, guy, ototo re ye gwa ya kan do na ari we. When we are well, say na nia. Ina we marriage luxury. Ina so enwina. Baby mama, single mother. Ina so enwina. Wa ma meti we, benu wa ye police training mese. E so na ya do ni sha ogi ame. Benu wa we se be una. Ine do fu police station. Age we amwe. God now help me to be working there. Even schooling. It's always schooling, a schooling that you don't even want to. Oh, yeah, well, you have to. Oh, everything about you is short. Imaleko bono ye tupu tupu. God forbid bad thing. Then when I read it, yeah, you wear your own Hollywood movie. Okay, maybe, ọmọ akin awe ritual, awe kanayo kanayo, ihe mu we go down, udo yo do kere yi. Ah, you we u. That is what you know. That is what you are good at. Kwe mania, oge gbe wa mu zaga. O wa wa maso, agwa biju agwa, agwa bera agwa biju a. Uwe we ri ri ebo ebo na leswe. The marriage dey or anything at all apart from okomu nungwa yao. We mi eri me, era me do appear me we live video dia. We mi ode. Na mi we, era gi do appear na agogo. Nu sungu wa gbon. Iba bola we gbe. My papa is angry. The man is angry. Era marry a bride price we. Una do amo ge buy live video we. Tu wa gira, tu wa fidera. We no ga ma no ma get am re. Oh ya fidera. Oh ya fidera. Because you did not live up to expectation. You are telling us here now that you know, you not beg Igbo go, you not beg Igbo money, you not beg Igbo money, you want beg Igbo money. That we don't ever see any black girl where they beg Igbo for money before Igbo they give person. Okay, the Igbo wey the Igbo give you money, now he give you belle, you no fit talk riches. You are using the matter to contradict yourself. Ebo Morokino, oya de kupa. No wonder my wife dey call am Papa Jiro. Papa Jiro Igbo. That's not Eri Italo. Eri Italo set it so working here, very oh. Go and buy me pizza. At your age, Yeah, this is a pizza. Ovi akpa, ovi akpa mi. You wey be say a bedroom or on your bo, your bo, your bo. Ovi odo aka me no mo shawa to rock here. Okay, ti ya hwe, we no yin mi hwe. You know, the I mean, wa to kan ava hold down you are. When you are telling me say social media, e ni me we mi do wa married, wa ma met you we. When you are suma say, o ma degbu wa so, o degbu ma, o degbu wa wa van. Ya ri yo no ro bori e bebo gi o ma won ni e. Akpe akina. Ori o tu zon. Ngene bla boy o kiyan. E uzo, ago uzo aku. Aga dineza ki okuta. Amare ebu, amare ebu aka. Oyibo. Ebo no moment mu dia kwe. So ta i bag money hin. Ewe mu e. Owi akpo. Ni mi ya no ro egbe ya short. Enwe short. Uwe short. Ogwe short. Ma gbe koko shu no la video. End up in saga life. Wa ga we video. U ka bodo si camera si kegbe. Oba do ye na mi egwe. U ye zene o to e kan. Usungu wa gbon. Oni ba ye gboko veri yo wi. End up in saga. All the men that is watching me, wala no marry ogo no ro. Wa no marry zene women. All those zene women wey be say dem dey bed. You know what I mean? Okay. All those zene women wey be say if you no fit, you come dey look for them for bed. Nonsense. Wa zaga wa gbon. Abo lawe. We ge we dey gbe me la dia e. Kwa dey enjoy. He may love over kame. E na ya mugo your own. Marry a woman that you will love till you leave this world. One day, oni osene, ege sene la o. De to be mi ame. Ege mana gwi ni ya na beta. We. Akia, we no me aye marriage disturb me. That is the truth. But I mean, even now, I don't beg her for her present for live video. Not once, not twice, not three, not four, not seven times. Because iwe mo e, ima oni lose e. Now that she's officially my wife, it might be nice to so tough. I trusted her from the one. Oh, I know ya. Osi enye wo se okpa ga gbi. Ina we. Ome, owe, oga mo ge ben yari bebori. Do you know the assurance? Oga yi me ya be med. No me ya ta money we. Lare wa mo ge ba o kan yari bebo gwe. Okeke no wa gba kara yi gbe. Asagba gba sawe mi. Money go no because e dey popular. Anything I do now, we go make get the one you come dey. Ona me to go tell me one side. Talk to me when I never know you that time. Even when I go Nigeria, e come because of me come Nigeria. I no gree. As I come, una come be friend. Now see, go make woman dey respect your body o. Ubega, Make woman dey respect itself. 'Cause a very popular person when I want mention your name. You know her now. You know one, Okana. I see, imagine say una two come be friend now dey talk. Imagine say when you come meet for Nigeria that time. Even when I go Nigeria that time, when you, hey. Oh, wait, I'm a man, Hey. Anyway, yari. I no dey useless body. Wa o, wa wa gbon. Baba ola we gbe. When wa to re se gbe me. Iye prosper. O so lo ba ye bless me. Wa ma je gari agbon ya ye. Wa yo wa wa gbon. Oya pa gbon. Oya pa eke we no short. Yes, I got one. Wọ́n pa ògùn ògùn ẹ̀ short in the social media now. Imagine. Let's continue with the analyzing. Yeah. Arigo, wa arigo, irikigo, eya mu igo ya mu le, eya mu no ma ta ye, wa fi eto a. In fact, Imagine, ọ̀rẹ́ dẹ̀ gbé yẹn fẹ́ gbalẹ̀ gbẹ́ o. Mo na dey see o. Ọmọ no mu igo, go dey mu igo le. So this guy na thief. Mo na dey see o. Take, take, take. Awo ye call e boy, boy, ni ye mu. I want make them explain am. Wa ja we o. Do you know who is Rosemary? Rosemary? Dia uzaga usun. E bo no mu igo, na mu igo na mu le. Imare ini ebo. Mo at least o. In fact, if you want to hear the He say he no beg oyibo, me oyibo give am money. Mo at least. Sorry. Ima kwe gwi even selfie. The me beg e wasi go ayo me bedi. Adam. Because le igo run we bedi. Owo welu. Megi kigo. Megi kigo. E ina tie. Wa gigo. Wa gigo. Igi kigo. E ya mu igo ya mu le. E ya mu. Something that was given to you willingly. Will. Like, for example, now, my wife said, "Honey, I dashed you these billies." Or, no, let me not use my wife. Let me use Omo PTV. Omo PTV said, "Noge, ovi ye we no mame. Iye billies in nanwe. Iwu wesi." That is, it is not my own. Not your own. Wetin be my own? I come dey carry am dey add. Wa mu le, una mu. You be like, as I pay my wife bride price now, if I wan go meet my mother-in-law today, I will pass through the front door because I have paid what rightfully belongs to her. Automatically now become my wife. You steal him, you steal from him. Meaning you stole from this man. Now for live video now, you for come dey tell us say he na him drop the money for there. But God of Enogie and the God of his beautiful wife, Priceless, now disgrace you and let us know that you stole this money. Na mu igo le. Uwe du igo na rie Rosekia. The man here Mary ni barida. A Mary is the mother of Jesus Christ. Ah, so money wey they give you as a gift, you come carry am run. Egwe, Constance, Constance, worry Bonage, Oviakpo, Oviakpo, Oviakpo no Italy. Worry Bonage, Ruda. Wa wa bekele na kono ge wi wa o ha gwi. Wa wa ze ge wa block. We want to listen. That person dey say he finish Amanora for this Emieto video. That person say he finish Amanora. Emieto video now. Pay you off as a prostitute. And that man not give you that money. You say una dey quarrel. Maybe some me amigo ni. Ona wa mu ona. Ona mu le. Oyi no wona we go mu. Nu zaga bagbon. Also na lese we ayi. Ebo keke nu ri ayi wa ma. Abeg o, ohun dan o. Uwe so na lese. Obi akpo ayi. Uwe short gbe. Ela o. Egbe wa mi ana. A stress egbe wa ha uyan. We nere mi. Ogo ne. We nere mi. Ogo no ye twen twen we bedi. We ne squirt, we ne wet. No ye we say we bedi. Va ya u. God forbid. What dey with woman wey tight, woman wey balance, woman wey you, before you touch am small for bed, you don't know say na person dey with you. No be woman wey you dey fight dey go. Egbe wa Africa, Italia, no wa o wa na. Wa go le kan be bed ami o. Ami o. Ege no we ya dey ka oye wa mo me 2 months. Ami o. Because e na kie trouser, e na na kie wune, e dey gbe atu e yo. The energy we need wa get back of a hard. People wey short. E wa na shorty. E go e ugwa wa o. Africa Italian no wa o wa la o. Say no gain, and now we dey enjoy this topic well. Okay. The truth is matter now. Nuda, oya pitale agmontale mi na. Ah? Egwe emu gwe, gwe la dia, e ko bete, gwa ga we ma ya fe no wa support we. E do nu ye kia te o ya na we. E ma ya fe no support we gwe. E o mo ya ya hin. And it's true. Ye na mu go, ye na mu le. It's true. E ko bete, it's true. Obo, we no ye camera go set it today. Kwa mari turn the camera obo. But gara wa we no. E ko bete. Return camera o, return camera o, return camera o. Ozuo, akpawa bobo. Agwa bo ya ya mwe bo gbo e se we. Iwe ni wa ye were. Because e juju ni we ya mure ni was just to deceive your mumu gullible lovers. Wa sun wa gbo. O ma gbo we yin a. Na we do attack we. Amado, yeah. Say you dey sent. Amado reply. Isale bebe no. You no marry black man. Oyibo will still give you belle. Umata so wa. Umata so wa. Meaning you people are not in good terms. Out of wedlock. You know your argument. Oh, Jack Mojemi. You go out of wedlock. Not do, not do, not do, bomu. I don't want to claim me with Tayani here. Wa fear to. In fact, I came we go ni me when you go ni me ga me. Do you know who is Rosemary? Where Rosemary? Efo where? Me and you go go away, but look at your life now. For Italy. Doctor even a doctor, a boy doctor or where? Umami a doctor no where Italy. Ebe doctor can set you wo kan we. When no see e. E ye set you wo ri wo kan we da mu go your own. When no see e, do wo kan we Maria Venudia. Na na go abdomen. Pastor Grace, you know as e tell your doctor, when the doctor na always near low here, doctor come dey check you, Yeah, e dey check abdomen. Abdomen ga aye o, the girl na so scream. Doctor ya fi o ne. Abdomen. Doctor ga check where oye mu appendix wa. Oye, bo no ya fast gbe gba yo million ni. Bo ya no we, are you interested? On a record you, no, you do mu ya fi me. Nda ye mu na wa. Oya ta we, yes, just put it. Your hand is so soft. Your hand is so soft. Your hand is so. Uwale, a lawyer man love ya ke we. Tell me you no dey go doctor place. Tamale, ne yo get doctor. Kina fi we live video. I mean, that's on their way, but I mean, one hospital. So when they walk by, una mu we ya ga the doctor. You that appendix no, appendix no ga gbo e. If a boga la ra mi we gbo. Oh, yeah, wa. Ra no wa me gbe e mi. No do ase di apply. E la video wo ga bu we nya down omo down. They too we geru we na goma. Appendix ni ge mo wa. Ebo le wa ye kia yo e too. So you are even using it to brag. When people dey use thousands of euros dey proud wey see how much oyibo give me, 100K euro ebo mume. Who were tag where a doctor sleep with you? Go for so a doctor man love your care. Any woman hospital now, meaning the woman not get level. We China we talent. All on that could better ya blog we he finish mama nora. No, you better obey. You don't get can na ye. Bẹ́ẹ̀ náà ṣe náà ṣe yí wáyé. Mu na fẹ́ gbọ́ a. Ubẹ́yìn náà ṣe náà ṣe yí wáyé. Fẹ́ gbọ́ a. Ubẹ́yìn náà ṣe náà ṣe yí wáyé. A doctor we wire run a president of Italy, a Berlusconi. Abi, all the magu ne, don't know, we don't know say we. Vegeni. A Berlusconi all over ku we. A doctor kekan. Ha, pẹ̀lú we iri asha. Doctor no ra ki o ni se, doctor no ra pe toilet yan no, doctor no pe toilet. A doctor no wan practice. Well, no do a practical no ya ge. Do my practice when I want more in the doctor. Meaning all the doctors no e check you we wa we wa hun ya ya. But till today, till tomorrow na, ere lo ele. We are here, wa gbogbo e na nia. I hear you where you are. I hear you luxury marriage in wena. Ah, wa deceive ave shoroti ya here. Where wa re benia just to cure country. Where we are 2 days we wa yan fwa. Ilu we here wa live here. Era ya PN de. Ina na mi we. Un dan nu zeri agbon. Era ya PN de. Era ma mi ni we very o. E ya gbe we nera. Tota wa no afi we iluebo. Vozo nu wa hene ya accuse me we iluebo. Mo wa ze try, try, try. Wa se zo re o ma work. Wa try me ya, wa last one, wa love marry. O ma ye we work. E wa na we ti iluebo. Ne bo gbo e wa gbon. Me agele aluebo. Egbo ma we nu we ye mi aka wa yin sa do ba no de gbe short so ni. Ege nu do ye na e ga na o do ye o yi ana. Ya ege we we yo ni. Ege ni we ari wa, we we ari wa. We we ari wa. Iwe Salubua o ebo ni ni mo ti nya ma we ri o. Oya mozo, iwe no mozo wa yi na ge ki age. Iwe no mozo wa kere no wa ye na ge ki age. Iwa so ni aiwa. Iwa pa. Vene Dominic a wa ye ni, iwe no wa ri. E towe yo no wa arun ago, ari ana wa ri ave de gberu mi, o gbere towe. Ofioto no ro iwe no ni wa hospital for life. E wo wa ri wa for life. E jeep, e jeep, a ga mu ne for everlasting to everlasting. Imo eko bete no ro ri, no do kama wa. Vene egele ya mu nwe my boy. Di megele lu ebo, e ni mi ara oni. Ide de gbe ba no mozo a live video. Eni na we we ri oni, ogwa ran, ogwa ki singlet mu fua. Ogwa iwe mozo, ogwa drag trouser ge, ogwa sie egu fua. Iwe no nya wa nya. Iwe mu e inu de gbe ta we. Gege nya nya. Ye ye wa, ye ye wa. Ni ami na bere si. Dogbo ni sa. Na mi da, da ve gbo ni sa, na mi ke ta e. Wa sun wa gbin, wa bola wa gbin, e bo gbelu wa, wa o wa. Wa ma se ko bete agbon ma wa. E ko bete ga ibe go bo me da, da, da. O ba tie. How una take dey watch that boy? How una take dey watch that boy? Me ye o, me ye o. Me ya fi agume. O ga ga jo ga zo ga ni we go bo da ni. But you were any do time we hen. If you want blog am, just the blog am. You be like say you no send am. Obodawa. Iye ka mu video no ya mu hari TikTok. Iye ya ke TikTok de le gbe download ya de Facebook. Iye do mu the blog apa no gbe ni ayo. Okay, do analyze. Mo na come listen o. Una hear wetin we talk. We say, o si even wa ya ya ko bole le ko. Wa ya ya sun wu. Wa ya de va wa. Mo pa, mo da, when the puppies who wear saga, ime ye mo we dede gbe no ragmo, e ma shake. E ma shake, iro, iro. Ime iko we reduce near the ruwa ruwa so na. Azuo, ewe, baba bobo. Mogu. Me ye gbe yu no wa no re be fast, ama ugwe na, u ya pa gbon, u ya pe yin. Ye, ye, ge, no, your daughter ruo. Eko bete, doctor don sleep with you. Eko bete, a doctor man na lo ye ke we, meaning we ma ve rich. Doctor don do end up with saga. Where ye doctor, where ye medical doctor agbo, e we na ye we saga. President ask ne na don gbe o ga ho we. Wa o ho a, wa fie tu a. Ijua fie tu a. Ije ma ijua wa. Na, owu ye wa, e ye gbese yo. Ijua fie tu a. Pastor Grace, now once you tell no say the pain in her heart is too much. Inu gba we ti fie tu a si. How many times you don call fie tu a since? Fie tu a, fie tu a, fie tu a. Nu fie tu a wu. Nu fie tu a la imi. You no get, baby, the pain in you is too much. Omo, normally you know way, just because you are fighting for your mother, Eko Bete. The pain in your heart is too much, like you cannot even control your ego anymore. Who will want it? Fight every 2 minutes. Fight, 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 fight. On when you finish my man, or you this, let me pick up. Eme ye bege kenu na ite mo pass no gbe me gbe, or no gbe o me gbe we, or no na o wa ta ya na hin. E no dey. You just go saga Mama Nora, take bring down your reputation. Wa sun wu. O lera mi yu egbe. Ebo mi go nu we. Mo ku me Italy, meke meke. Era ma mu ebo ku me, me le tie. Me me ti ji me de ni de de ni egbe me me we. I'm just looking. No, I don't complain to anybody. That is that kind of person. I don't complain to anybody. Iye nu ma meti. Iye nu ma meti ta ma gun ama. E wa do ta ma we afiran afiran no ri paracetamol gbe. Ni Nigeria. Umani jo gbo eko. O se mo na ka me gun ama. Iye ni amu aze bi power line. E ana yo we mo a o mo ye ke. O wo di o we ana ya zo e. She herself don't trust her. 1995. A ki we wa zen. Ugi eti do mi ala webo, ugi wa mo mata mi yue. Uwe, mi yue do pien vason. Ne le sa geri. Ode na mi do mo fish of blood. Na? E o se o mana ta mi yue. E ba o ya do ta mi yue we. Inu ye o. Because your mother could not stand by you. A responsible mother will stand by his or her children in abroad. Because there are a lot of enemies everywhere. Egbe no be ra, egbe no be ye. Any or say, e ma bugbe no gbovo wan. That is the truth. I no tell una wetin happen, like, 3 weeks before my marriage, I go one event like that. One man wan come spray me for head. Now I say, "No, don't do that. Don't try it." If I have film messy, you go have film $1 warrior. You have to be smart sometimes. Yes. There are people that will see your star, they will use small money to buy your star. Ekobete could not buy my star, or say they gbé na yan till today, till tomorrow. Ekobete buy Omozo star. That is why before, when Ekobete issue come on social media, Omozo will say the way it is. But now, Omozo cannot talk to Ekobete anymore. Same with Iyorekia. Omo, Ekobete wa the star any of yo. That is the truth. When the enemies cannot buy your star, day and night, they will now tell you that you are using charm. Yes, you are above way. Yes, you are above way. Because seeing you alone is a threat to their life. So they don't want you at all. They don't even want you to exist. You put them to shame. So, women yagmo, no, I think neru gyowa. As I be now, I get five lovely children. One dey Africa, four dey here. It is my duty as a father to pray for my children. Ni ye ke obo me bi me step children. Even me wa no wan ge e ma o, but me mo e. I have five children in my life. Even more, but I have five children. One in Africa. Four here. I pray for all my children. They should be better than me. Very me ma say ye me. Iye ma le webo me we ye webo. Now, my children should be better than me. You know me we governor nya o na. You know me we senator. How who what president bank. You go ya fe no ira gbon na mu no vi gbo pada yi. Okonjo Iweala. Imagine your hero now. Please, people should correct me on the comment section. But she was the one before, but I don't know if they have changed that. Do you know what it means for awe eye nora? Kede na pa di re wo ya yi no ira gbon na. Iga America gwe, iga Canada gwe, iga mi ya gwe. She deals with pounds, euros, dollars, CFAs, dinars, name it. Which kind of school be that? We go. The scholar will save on. Then they read this, the course I be. No, Charles, no, Zachary. I am not saying that when you have stepchildren is not good. But me, I don't have it. Does not mean that you are, you don't, you just change my word. I am not saying it's not good. It's good for you to have stepchildren. I'm not saying people that have it. But me now, I don't get stepchildren. Now five children, me get, I can't count children will not be my own. Wey be say I no dey date their mama. Now you use am me now. You understand? So na so e be, my people. Now try now understand egbe, because some of these people, we are benye oto kan that's we wa ata won ati ebo me a ono na. Anyway, the more Omozo no dey na so we na. Omozo, go to my TikTok and bring a lot of beret. That is who I am. He's here, but he ya gbo ma wa, he ya anything. He ya enjoy egbe me. Ma understand the Omozo. Ma understand me. When we ye, I mean organization pa no we accept we wa ya na wa ya we. Because I agree well well. This one we don't we prick. Now I want go put. I beg me now leave this one. Me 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 careful there. Ebe e ya re no ma mi ebe la dia. Fake life. Awa. All my girlfriend before I finally met my beautiful, precious Mommy Nora. A young, young girls. Me me dey talk go no say no no gbe 30 years ibe we bo there 30 years. Ime dey take ba ko ni there. 30 years in marriage. Nonsense. Wa so. Your bola we gbe. Come on. Let's go. Wetin my late father advise me. Era me gige my be ba mu. Era me ene era me ge ya advice no ya ma be we me ma understand. Wetere bo ho ne huire. Uwa bi omo pa wo wo bi e. Na we daddy. E mo mo. Ira mi na we e o. Hey, this woman, honey, listen o. Honey, when you analyze this thing, they come, la mo yo kana. Me no, me for not dey distract me. My people, you know say my guy start this video. I be no wan even talk. But the thing, my baby come dey like dey distract my wife. So my wife was not concentrating on the live video. Una see this woman. Shebi this woman talk herself say she sabi calculate herself. Well, well. Meaning, na the way she take talk am, she said it that na she no wan born join pikin. After 5 years, na she take born join pikin. Not knowing that she no see born join. Some of these women wey dey find children, they go come go people platform say, "Mama, no, na too dey born born." But na because you no see born. That's why you say you dey put, na me just give space. Na lie. Imagine, ekenera na ole you want not to harvest when you be bamo. The vibe ya fian woye. Iya gia kwa. That you go compare fertile wife. Any me no okay me. My wife is fertile. Then man I be well for the now. My marriage need. If I do do back him, no be joke. My wife will tell me mama want. Because when you don't have your men, you talk to sometimes you have to be you imagine it there where how. Yeah, where. Yeah, yeah. When I 5 years ago, alomo we kidu mi ebie. Nuzaga vagbon va bola we gbe. Nusun we gene we ro wa. Nu fi obo ipo pa gwale. Gwale mi ame no ye we Rosie. Ozuo. Egwe. E Constance mu we fi one chance we to saga ye no ra nu. You use the mouth talk rubbish. You get belle before you born. Imagine just me. Imagine all the things wey you don talk with your mouth. You see, I say you use that contradict yourself. Oh, here I regret in your way. The Constance, Constance, I go fake me now because everything you have said is coming back to you again. Get belle before you go marry. No, no, like this, I be like you don't sabi calculate. But now you are telling us that your father was even advising you that Omokpa Mavowa. Shame on you. Wa no gwa lo mo no do a pretend wa yan sun wo. No do a gbo wa we gwa we, itu de bombo wa de ve wa yi mi e bi e be ni wa ka me. You don't know you no wa. Wa no saga you no ra ka me we obi egbe. Ve nu wa na wa gwa lo. Eso ni àwọn igi ya gwa. Da ya àwọn. Ni a do to lo we ne do de fo. Omo no stay or stay. Ogo wo ki me me ya e. Already 2 weeks do time wa we. O kan we at the end of the day. Àwọn at the end of the day, o we ye bie. O ye we ye bie. Nonsense. Come on. Ah, oh, wa gbe wa bo la we gbe. Just see matter wey you take tie yourself. Edore, before you come out to talk, be selective in your statement because we are not babies. Well, why you think? Well, we are not saga okime. Well, why you a step now? Now I can say I know 60% about you. Last story wey ma make it sense. Last story wey wa big o. Okay, okay. Last story wey wa bi ekun go. Ehun wa, ehun fe last story we. Agbon fi we. Get pregnant before you go marry. Dem mo we have an ebo e take we serious. We do see like court. Oh yeah, yeah. Iva boya awokomu. Okomu na iva bo, iva bo ko ekian. We mu picture la janya we ya awokomu. Bring it out. Only bride price, yo. Oh, a bride price. I'm a boy, you know how many people they carry, people they go out, so people go marry them. Bring her come. Na ko better we handle ya lele me with saga. E ko better will be disappointed with this video now. God forbid. And even Daniel, my son, was even begging, was even asking. Oviere ono ono te. We may je we no be elect twe, twe, twe. I love children, but it may be twe, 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 twe. No, no, no. Wow, wow. Oh, no, but my advice to me, yeah, my bumete. No, I plan my life by myself. Nobody don't advise me. No, but my advice to me, wa fear to wa. Ime we problem igira de, no solve ime. Ime ne me problem igije de, no solve ime. Awa, ame unta ne si je ne je, awe kede we, obwe o, yogi do, no, wa fear to wa. Wa fear to wa, me Igwe me bo we nu weti. Fear to wa, fear to wa, fear to wa. Ah, no, short. Na me no kwa gbe wa ya te bo no wa, ugele fear to wa. Ebo ke do ho we sese gwan to ya mo e konu e. I mean, yes, sese gwan to e. Eh? Ah, I mean, Ebo no me marry ona egbe kanda. I mean, no be ebo with that pro. Hey! Sese gwan to. Even let me do, even let me talk. Sese gwan to ebo ya we. Without bride price, without marriage. No condom. Sese gwan to, no protection. No protection. Ufo. We say no more problem igije wo wa. Ufo. Ah, mommy. Ufo. Iya re bebo gume mase. Na wa yo ya wa ya wa sese gwan to. Ah, sese gwan to. Those get wa ta si ni a short to. We no short. Iye me we. We sese gwan to. Wa fa shinta ya. Mi ati short vitale. Eh, piccolo. We pe. Ah, Pastor Grace. Guy, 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 he married na to Oviakpo Italy ba. But make, Oviakpo miss, Oviakpo na small. Small, piccolo. He married na Oviakpo mi Italy. They are tell short. Piccolo, uwe piccolo no move ya. No, piccolo. Uwe piccolo, mo se una piccolo, u piccolo wa. No wonder ne fietu ana fo unu e. Because we piccolo wa. You piccolo wa. You, oh God, you no get on me. You piccolo, we wa piccolo wa. Because a normal human being like you, no you e zaze yane. We se no mu eme gige wa. Yes. But wo ki mega ama. O ma ya we onije, but we na ya we onogwe. Ah, no wa wa gbon. No we Grace find any disgrace mu yin. Wa da mi yo, o ma ke do ata we, Grace is me. Guy, Grace, the grace I have is, we may take disgrace otawa. We may disgrace in your African Italian first lady with disgrace. What I say? With disgrace ba ogba wa o. Na gba wa UK. What do you have to offer? Nothing. Nada. Bazura. Bastardo. Basso. Basso di Piccolo. Di Piccolo di Basso. Donna Basso. Estia. Sese guanto. Mamma mia, signora. Mamma mia, signora. Papa Giro. Uno, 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 due, 50, toto. Modena toto. Napoleon toto. Cinquero toto. Cinquero toto. Quattro toto. De, dove, dove si toto. Wa sun wa gbon. Baba Olawe gbe. Egwe. Bonasera toto. Mo ye we ya ke Bonasera. Ah, Africa ite. Nu wa sun wa gbon. Nu we no ki wa ka to gbu wa. E mo we na gbon e ma wa. Iye. Wa de o ye do e. E mo we na gbon e ma e. Agbo ga fi wa de. Wa gba lo ma nu wa ya we saga. Wa me na mi view. Gbere no ge wi. Nu na we mi view. Gbe so mi 2000 wa. Ewi ya fe nu wa. Ya ge na wa la. Na ya October and November ma ina. A video news is October 1st. Iya ge ban. E ban like 500 view. 1 month ago, a video we ma say 1000. Any echo better where they are blessed and highly favored. How we Piccolo not blessed and highly favored? Bazooka toto. Wa sungu wa gbon. How we akpo? Network e webu. Highly favored na your bogwa lo we bed came here. Echo better at your side, mama. Hey, yeah, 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 dey your bola. Mo ga pe ko better, you na go wa gbon no. Ya ga nya, ewi, ewi. Wa mi, 1 naira. Wa, u wa wa ti I love Monica, u to e kan. Mo we. Da sit down, e u no ma. Okay, ke nu wa we akpo mi me, wa kisun asaga mi. Nu da de me, emi bu no we ya gbu wa kan. Wa o wa wa gbon. Shibani. Shibani. Eh, Shibani na ga Libya me izeni. Shibani ero. Eh, oh, Shibani ero. Oswald. Ba we tell man no man of Italy. Ah! Aye me we, we, awe ni Italy. E mi ye wa ti we. We no vekio. No wonder ave dede no ni gbeni eri we weji. We na ri kia yo ye pua. Oma tat. Awa gu yen de gwet. E de gwet no ye we ye we na ge. Ame we to gwet. O we ke no go na gwet. We vekio. We vekio. Ave dede no ni gbeni. Yati. Bonusera. Arrivederci. Ave dede no bi ugoni. Eri we weji. Quote me anywhere. We no vekio. We piccolo. We bazura. Awe tie, ike na mwiku yi Italy. Eye. Na mwiku yi Italy. I said, take mwiku yi. How can my guy is it? How can my? The day you does Tony. We mul. We mul. E mul ati mabere ya. E does eri eri saga. E ina zo e. Igwa we ze does kere. Mamera, ba talk Italy si vecchio, piccolo. Awe mi di dani. Mamera, ike na mwiku yi we Germany we mul. E wa ye ye ye. Oni jere jere. La wa gba e conversation. Ike na mwiku yi Italy. Oni o we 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 ya. Nonsense. Wa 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 gmo. Baba ola we gbe. Ige kene ri ade. Na wo no na na no na na. When we dey pregnancy, you get not tie. All the make answer. I me do la jane. Pasungu. Ni e be ze yo eh. Na we ga my boke do marry uwe. Uwe na he. Bidon. Bazura, yan we bazura. Bazura no abi bidon. E we bidon na ga e kegi na ya nwa me Libya. No, na bidon eh. E bidon no a. E ya so gbin buko. Musa. Musa, mi no pusa, mi pusa. Musa. Pusa, pusa, you know, Pusa. Ah! You know, we are We pusa. Pusa. The pusa, no, we are anything. Pusa, eh, bege. Maybe pusa. Kai, Italy le riegbe. Italy le riegbe. Bella go the gmo we. It is called bidon. We sestino, we bidon. We no pusa. Okay, bazura ya tie Spain. We tonteria. We some Spanish language. We gracias. We no we are. What's the name le? We to a figure pusa. We to a figure. To a figure pusa. We no ma pay bride price. We have money here. Ya marriage you had by your own 2004. I mean 2005. They we bo. Again, we bo na kwe Moses said na ye na. Pay for even sweet. Everything dey cheap, affordable. Iyu e mami abebo ya gbebo. Ove la mi jane na. O ma wo we. Oh, Ali bless, Ali favor we 96 light. And 598 makeup. Yeah. Mommy love you, baby. Gani na tun e na we get na. I say your head. Na un dano. Ah. Wow. Papa we gbe. We gracias. We gracias in Spain. Yeah. Eri yẹn jẹ́ kí náà wùdé Rosemary o. Eri yẹn gbọ́ pa ọ̀rọ̀ àgbẹ̀ ọgbọ́ ẹ wá gbẹ kẹ́kà sí ìjọ mọ̀ ẹ má gí ẹ wá fi ẹ tó wa. Yeah. Think are we mates? Uwi ma we mates? Uwi ma we we mate nu wa. Eh, eh. Your kpekus and my kpekus, are they mates? They can never be mates. Never. Do we wa mi e. Ya, ye bu go yo. Ye bu go yo. Nene mo no ave biele mi ave di ne we mo biele ala. Ya, ya gbo ka we. Ya, ya gbo ka we da. Iye ti ye gbo we du ye yo wa. Ye iwa ya we mi ebele lesu. Iwa lesu e mi mo ai. Ma mi ko gba lo la di ave dere. Ola do aso. Nene, nene mi. We se o, ibi e na ti e, e me ye wa. Amen. Eri awe. Eri awe da. Oho na mi e we bedi. Oho na mi e we bedi. Ame ya ku, ame ya. We are lo ye me we. Oya ye na ga ya won lo ye yo me we. Finish her life now. Mommy love finish her life. Oya ye na ga ya won lo ye me we. Oga so, oga so na. Egbe kusu, egbe kusu agbon ni here. They saga me. Egbe kusu na une alefua. Ake ufo ya ya zuzu. We no go. We na ya meria every 3 minutes. Aya meria e. Ma ya meria e wa nya. Ofia. Azonto. Wa o wa wa gbon. Wa gbon we hin. We me me ya yo hin me. Me ke do mwe juicy wife. No, no ho. Lare, keke nu ewe mi ya wa de yo. Ime gogo ma we. Iye no ra go me no forever. Osaso ro ni ga mo magi ya. Ya o me gbe. And I'm proud to marry her traditionally and Englishnally. You know, listen. I am proud. Yeah, my TikTok. Oh my God, man. Adaza afie video ya mu ye TikTok. I married my wife traditionally and Englishnally. Englishnally. E ya marry e. Juicy wife, man. No ya gu me aro ti ya po ya gbona re. Gbe ma no pe no mu we yo wa. Your kpekus and my juicy wife is not mate. The boy will still run, leave one. Gbe mi me se ai. Ve no me se ve ni. Gbe mi iga sika lele. Gbe e ma me ya ga ye me pa. Ya ya wo ni ke. Iva ya gwale. Iwe ya yo baba. Me ka ta we. Asa ma yo nya me. Oga ya de we. Iye kwe ni lagwa. Da o da ogwale. Ogwa making love. You understand? God forbid bad thing. When we pa yo gwale ni we have peace of mind. E sa shi ki gwa ya gbo ka we bo ye gwa screen me gwale ya e. Omo bare. E ye gwa gwa zuzuzu. Gwa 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 okun we no gwa no gwa mo gugbo e omo fresh food inu e. Ya gba yo gwale. E ko better na get ready. 4 days igbe wo okay. Eva eva i ga don. E bo ga river. Iye. E da you shall for you. Gelu e bo me. Gelu e bo. Ruda ya agwero wa. Egbe wa gay. Ingwa relax. Do you know what is love? Egbe wo la me na do na te love. Me man ka na te love. De me do de ku egbe wa. Egbe wa me nu gbe je. Gay. 1 naira mi e. Ya wa mu agmo we ria. Ile. Ile. When no aye news at ya ego yan. Oga ga any time we are married we de ni ka lo ye ke we. A we ama ye ke we. A o. We amo gugbe me me amusa gogbo e. Onya ku okwo yi. Wa mo láti dàgbé ni àmì ìnùgbà yìí kẹgbù wa yìí. Yẹ kó bẹ̀tẹ̀ yìí pàtó ọmọ mi ọ̀nà gbẹ́dẹ̀ fún yìí. Yẹ kó bẹ́ kó bẹ̀tẹ̀. Ó bẹ́ kó bẹ̀tẹ̀ gíẹ́. Ọgíẹ́. But I don't understand. Well, any man wey hear why they quarrel, they dey quarrel well well, they still come back. No matter what they tell themselves. You all know say get wetin that man see for that woman body. Again, the men now enjoy life. Me man wey get ne, ne ma juicy there. Then okwo ni me yen spend the rest of my life with. Iya mo wewe. Ige mo yare. Ige mo yare. Di me ma love okun me mu go yo ohun. Okwo na love mu go yo ohun. Wa o wa wa mo. Baba ola we gbe. I love my wife me ya si won ni. Imu go yo kan mo no kedo ati me. My husband with confidence. Baba go iti me. How the name take dey sound for na here, e dey pain una. E pain them. E no get character. But every year do na my husband with confidence. Evidence raw. Wana ma mi evidence no ya mu go yo ma hu. Wana ma e. Ya ma kinu wa yo yi. Wa ma e. E wa la dia we. Wa gi ye ni ni mi. Wa sun wo agbon. Abo la we gbe. We we yen yen. Ebo mana stay. Ebo no like we we mi o we. Ozu onu ma kan we. We are gbo wa we ni me yi. Variana wa ri we. Uwe yen wa gogo. But you are not my spec. Man, no see anyone. Wa re kape ko bete. Ayi yakpo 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 yakpo. E domine ki akpa tam wu wa ya. Of your table me, o yakpo. Spicy goat. E de de dano, o yakpo. E constancy. Oda fun, oda fun lesi aye. Wa si aye dosi. O, wala, wa gui ye o nya tie me. E wa se fo me aye do. E constance, o yakpo. Name it. Name it. Name man, ah. All of them. Aye yakpo, yakpo, if you seku. E mo na te ya zese. If you seku, if you seku. All follow. La wa de gbe ti me jare. I wa se fun me aye si me wa ti me si. Nonsense. Wa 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 gbon. Baba Olawe gbe. A bachelor si forgive me. O ma se di komu marriage we ya wu. Komu marriage. O gbe ni ye disturb me ti today ti tomorrow we. Ni do we party o we ke ma na we bachelor si vini. Na we lari we ma te a form mi we. E bo bungbe. Vivian. Vivian. You can I jealous. Husband snatcher. They shoot us. You dey pay them. Wa no neri ma wo ga me gula dia. Uwa hia fia wu. Yawu yawu. Gba no ka gbe ezegbe ya da we na. Ya ri eti February. Ugwe na ri eti October. October na ke fo ma gbe. Ala November na na ri ezegbe. Gba no promise. Yezi ma o kan we. Wa sun wu. Ezo ga la wa ya gbe. Yawu yawu. Wa o wa hia gula dia ma do agi wa. Na do analyze. Who wants to our content? That content go hot o. Content, yes na. Episode to episode, you know. Go hot o. Ma like saga, itoge. Saga is not my thing. I am bigger than saga. Is the truth. Abi, iye saga I build a name in. So let me do other things. Mama G. Baba mi na wo kan radio ball and nya. Do feel to your ball and nya. Odo mi ala because every wait. How you dey set? No go finish. Every wait no ya ti do How you dey set on you? Go hide your perfume. Iwe no feel to ya mo do mi dey carry live video. Ọmọ meti mu e. Go dey use my, I no dey use my perfume again. That perf dey pain me. Go soon. Iwe no feel to do mo. Ọmọ meti. Nonsense. You are disturbing papa. I say, baby, you are disturbing o. Eh? Oya ri okunu wa. Wa ti mu. Yeah. Oya ri okunu wa ti. Wa ti mu. Eri enu wa. Eri enu wa. Papa she here wa. All in the name of I get wife. Who? When? Now we see. When we take reach 2 hours? No, no go analyze am finish. Akwe, I get interest for this analyzing. Ima download the no ni phone na get cost say I delete it. But I get video na here. Blog The video too sweet. Blog The baby, my baby was here. It is person. My baby was It is person. here. My baby was It is person where I'm way. Ọlọ́run á wọ ẹsẹ̀ gbọ́ tó lébò. Lọ́wọ́ àárọ̀ wẹ̀ tú eyọ. They talk and follow me. My baby was here. My baby was here. Sunday. Say, aye. Eh? Aye. Just give me my money. Oh, Yeah. Hey. Okay, who so pia? As a man, who is so pia? Come and show me your bum bum. People go know say yes. Come and show me your bum bum. Come and show me your bum bum. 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 Let me see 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 your bum bum. Woo. Is that your bum bum? Ọ̀tọ̀ the hair with style. Is that your bum bum? You can lie. Ọ̀tọ̀ the hair with style. Man, I know wetin I eat for you. It too dey, it too dey. Eh? So, wakpa, wa ri kini, you know, we me ye, nonsense. Hey. Huh? Who be couple not turn also go? Yeah. Where do I go? Ema we here see no da ema. Ọmọ ye we keki. Ema. Ẹni mi ye we tan so ye we tan so eme. Ọmọ ye we keki. Ebe ki ma mi oya. Ọmọ ye we three battery. Huh? E no be like chicken wing. Three battery no ro. Anytime you ya mi. Ya va go you o. Anytime ya mi we. Ọmọ ye we chicken wing. Let's go, Titi. Hey, Sese Gwato, Papa Jiro Ibo, is that you? Papa Jiro Ibo, come and see your girlfriend, oh. The girlfriend, the way he here, come and see your baby mama. He said the baby was here before I go do marriage. Not be you we wed, we born out of wedlock. What is the difference, eh? Ebona wa who wear Sese Gwato without marriage. Yeah, God forbid. God forbid, oh, Sarah oh. Una do well, my people. We just spent 2 hours. Yes. And I like it, it's sweet, eh? If person say, guy, you want to use the video to reply, and it is sweet. It is sweet. Okay, guys. Thank you, guys. Say bye-bye. Say, I love you. I love you. I love you. Oh, yeah, kiss. No, no, not like that. Kiss. Kiss now. Okay, that is how I taught you. Yeah. Kiss, aya, kiss mommy. Mwah. Aya, kiss. Aya, kiss. Yeah. Mwah. Mwah. Aya, kiss. Just give me my money. Just give me my money. Yeah. Clap for yourself. Clap for yourself. Clap for yourself. Oh. Yeah. Let me see your nose. And nose. I say bye-bye. Say bye-bye. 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 Say, "I love you." Yeah, I love you. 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 You were seeing yourself. I love you. Okay. No easy o.